الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awa daxandun konun cususu kuɲini oy xantana, oy mamana, oy jurana. Owa Allah ɲagana o da xa su kafmantonda junubunu benu gi ɲana, ado gadi ɲa, o garini ɲa. Ya Rabbi, ya Rabbana, Allah gani su buru xana ɲampo maxa lew. Na wuyinu ku futu, na wattu ku baraken bagandi jangirantoni sahandi katini sagi du maxa. Ti Allah fonnan ciraxu, na gunnen linŋo gundun ko, na kanun linŋo kadun ko. Dagana benu ga waro kane, sarano, kismanu, kapallemmo, lemmu, xamanu, menjanŋu, xaranmoxonu, xaranlemmu, musilimo ɲagani, ya Rabbal alamin. Allah gani xabura ɲirwa, na sakken ne wondi odi dangani, tambu gumu ayina xa tambunun tugal, na buga xay lew. Kahe timbali gumu, ya Rabbal alamina, Allah gana kahe cilla ganane wonda xada joyi kitte kamma. Xalli kata sarano ŋa, xalli kata kara, xadina me wari benu yaqunga yere. Xalli xadina me wari ti Allah honnan ciraxu, porosu benu ga soron maxa. Xeerin porosu, silamaxu ŋa be gana kani porosu, ya Rabbana, Allah gana dumandi. Fitnanu, jarabiyu, gajanŋu, me xanjapi kambiyu, me fahami mbalaxu, arna bogo naxa lew. No su kafu men saxe haberemmu, dina bane ke, Allah bane ke yani, kitabi bane ke yani, annabi ɲin bane, alkaba bane, kuluru bane, nene bane, soxiyen nan xawle mene. Yelli Allah gano saga, ko xiri sunkiye, jamu be go naxa, horoma be go naxa, maxa gemo be go naxa, jamanu kunan tenku, debu kun tenku, kanu kun tenku, kompo kun tenku, Allah ra hoda kenga he, wala toxo maxa subhanahu wa ta'ala. Lenki arjuma, a sannen tampille ado karago. Hijiriya nga 1440 sine, a ga gemu wonna murat ke maxa le 5 septembre 2018. Masha Allah, wala quwwata illa billah. O taxuntenga tampille ke siwo jabinden kamma. O taxuntenga tampille ke siwo jabinden kamma ti Allah demande. Ti Allah demanden da tangayen do a maxa gemme. Kesiyonu ku jabinden palle o ga ho hana be konno yampay mundiye. Kesiyonu ku da honu dallayri. Awa i ma jabi. Ken kite wa ya siye ke moxo. Ken bade he jaxa. An ga tora ko ga ti golle ngano ku Muhammadu Sedo xarambanta i numéro hano ku ji bloqué. I da numéro kurumbo ɲa wutu. O da kun numéro kurumbo ko. Keta, i ga na i kesi wolli tini, i hay saga ɲa ro tini kattin ke ti numéro kurumbo ko ay. Nge haga ni kuɲa kamma ku fata wanu di yogonu nga ni kuɲa jabu ŋutu ngi sahana. Na simma go kesi won daga numéro xaso kudiya. Donc ke faga ɲa sabu i mbaga yogonu kesi won jabi. Ani fonu kallum paga, fonu kallum pa yirege linga ni France dimma kebe. Lenki yani nga sobi nga daga xarambanta numéro ke hay, nga daga ni message nga be nga jurumino, geli le 30 août, le 1er septembre nu dagana. Anda famude, ke o de yampe mundiye munda kama ka kendi, insha Allahu ta'ala. O ga fillandi be konno, ha hiwe goda message ngaro inanti o duwa murno. Ken fatawa dangintiyani ba. O gana ko nanti sere kebe ti soro yogonu wadi. Awa, i ganan kuɲi, an ganan kitten kiɲiya. Problème na ku sa kaman kita. Kemme ɲanda kaman kita. I do sere ɲange ma di kuɲa ti wi kitten kinniya, i ma duŋe. A ti duro goto, an ka korje mu, i da mun dan maxa ti Allah, an kitten kinniya. I di kitten kinai. I da fateme, i ga daga na dingira be, mi daga bugu hôpital, sere go hôpital nga bakka jinte go. I ga girno ta, i da ho santi dudi, a ga ma ɲinti. Finalement nga da ko moxo be jonanda kamanda ko, ken moxo yimme andi kita. I da gani, i stylo, i xalibe, an daga sahandin. I kiɲe jarandana yegoy, ye kenda honu dabari, harbita golle masagi ma xondi. Iyo, ndada, Allah gana hobe saha ko men kamma. Mana an kita, ke ngana ga he, an kitte kini nganta wasi. Aba ada baganda manganti nda a ɲati Allah an kitten kini ngendantu. Hari nta anta kinna. Xa ke talla gana ho bera kutu komen kamma. Wala Alla ɲaganda subhanahu wa ta'ala, Alla gana ncaga moxondi. Ku siran dambu Alla gani kanda gana ga tunanti wa kandene. I ganta kandene Alla gani ragani falaki na debulla gana sun, na debulla gana sunandi bakkiya, korte ndano ɲani ku, dabare ndano ɲani ku wa, ku gana wari. Le tannan xawana kuro lorayi, lora be sere la ganta ki walla ra ganta ga sere walla. An ɲimero Alla na ki hay. Ando sere magaja, fofon tanda, antantu, antatu, sere pata mulle, an pata mulle, xada, gelanga ɲaga, nanta ɲagana. Fo ga maxa, ana kinanga fo ganta maxa xana hatime. An kendo kortenga yala ngana, ni ando sere be gana har gaja kempene. Har ando sere be gana gaja maxa wanga kortandi. Farmati ken tantu wuro, tantu binne, tantu kulle, oge mukundu ta, a kaman ni kitten kinange, nga xali ben na xose. Alla gana ku toran bugu soron kamma. Ti Alla imme xon nan jirawo. Alla gana ncaga moxondi ti Alla kallan ka hunda horomanda barake. Awa, o ga hotona be konno question nu jabinde mkane. Ke fatawa tala gari axi be gati wa goliɲanga ma ti Guinée Équatoriale ba, i ga ministirindi yaqqen kompen wanqina ga tini wullen wanqina. An ga to kutu wulle ke wanqiye ke ma yamba ma xawa. Misilimen maxa tinto wulle tanga wanqini, wulle mexente ɲani. Axi yogo da tambihun dabari nanti, est-ce que a maxa wa banna non payi honne ba, parce que wullunga di, sharia nga dunge, wona kun tigiti. Na wullen tigiti, anan tanga, anan kan tanga, anan coxan pon tanga, sharia ma baray. Na wullen tigiti, an nan daga xaɲeta, yogo nati togitayi, ama sharia ma baray. A gana yi kun wullun dambo gani sasa. Misiri ke gara wutu a ga tangana, a ga kaɲa tangana. Est-ce que ho wa ken wulle wanqinden di? Iyo, wallahu a'la wa a'lam. Sahihi, sariyan kenda wullun taxandi fillo. Wulle go wadi a daga, an gana hari arsala ke, an ga ke ngalla, mana ko nan di sere be gana kari, wulle ke qimanga. Hanke, noxo be ga sigi ɲaxo koy, Cheikh. Ko silami haqqan ka silami daga wulle wanqi. A ɲa wulle be a daga wona a maraba. A ma daga wona a maraba. Wullen ken toxo ɲaana he. Tammise he, jaxe he, na he, si he, ti an ga tina kama nga settay. Baxalle he, fare, xolle sameya. Wulle ga moxo be wulle. O nta soxono tay. O nta tiye yigana. O nta settay. Silami nanda kella gana, kella gana wanqi. An ga ɲa ke ɲaxon kane. Hara ga ne wulle a ga nay. Sharia nga dunge a na mara. A ŋari ɲaŋo nke yaxon kane. Bon, nke xalle ke, nke ŋari ɲaŋo ke, ke lanta ɲana saga kabene. Xawo gana ke hay. Xa keta kebe ga ko, na kaba nga metu o, kebe ga tambi wonda baringa, na kaba nga metu. O gana saxu hate sudi, anta xa kumbana. Ngoni ke madu ngede, mbinni ni gambana ke a kamma. Silami haqa. Ullen cigindi ke ŋutu a yanqina, mangana xanxa. Aw, arno ke mundi sahaba. O ga hotona be konno xadi, question ke dangi yan balle. Korna durogoto, ona me horoma, ona me kullaga hiya, ona me horoma, ayani fonga gamba sangunta. Ken fata wala gare ngada kunga axi yaxoru benu hilli xibaren ko. Nanti yawoxo iti angana fu tampon kinan kina ide ngatu kinan ku pare yaxu kenan lowa. Bon, yaxaru kuma dunge, i daga hujja ɲati ngedi ga mangata ko tanda ko. Banen din xiri daru. Eri ampune. Yaxa kinke xille a fay taxunu saxen karaɲa. Ara téléphone ngara o parleur nga ndesane. Jambay xore faysa. Ngetu waxun day. Nan daro saxe ɲa faga me kamma kundu. Naam, jaga ke nga taxunu saxen karanga. Ara téléphone ngara o parleur nga. Alhamdulillah, Allah din nema. Madiga mbure suko, madiga ɲengente suko. Ndeganti wacca, an manda ɲaxu bonondi. An manda ɲaxu bonondi, yaxu ke galla, amma galla hanciro, gampi o mungulu yaxu ke xibarenga, nda hikita. C'est vrai, a yaxare, ay miyan kusa ko ga diga men noxondi. Nanti ma hay taxuna toro ɲa handi ga mukudi, an ni ɲaga haqqi. C'est vrai, a dangi nda na ga keta ɲeme. Ndi ɲampa, ay miyan kusa ti ma hay taxu ɲeran kunne. A toro nga ndiga munga. An pak toxori in xawana konanda. Nti ɲampa maxa ti Allah yi téléphone ke noxondi. Xa na tambihun dabari, na kawandanun tallan cobindi. Ado harama ko kenono jurul laga, o gan terngene kesi wo jabini par téléphone, a ɲaxe nga moxonga. Anke la Allah ngana hay ke sare kinay, nanti harni golliya. Anda buguro mamman bange. Kadi nke téléphone, problème ntadi ammani, c'est ta mère. Andi nke téléphone, ku na digame ke yara gana bangandi. An da ŋarundu détail nti faranga maro détail ke di. Tandinke maxa détail ke da. Détail ke ken, ŋa kidene hi bane ko ti yayi. Golle nga sirono. Golle nga, a ti golle nta sirono. Boy kina ma changer. A ga ma changer kuna. O maxa daga digamu kuri ti xafu. An ke nga digamu ku benu konno. An kina nta kun konno. An kina ga ku benu konno. Nanti kunya an ke ta ko. Biya an ke bagada kebe susu jurumu kundu. A bara kompen tuga na nde mi ga ga bagandini, a ga hagaro holi koni nke da dan kallu kunta bana. Tambo kebe ga sega 8000 euros tambo, ken jiga ga moxo. An ga tu, ke ɲa nga tanda jare nta, on daga ro xa hi xaso kudi. O na hi kurumba ke ya dabari golle nga ɲemene, a ɲeme. A ga nta ɲemene xa golle moxo, nge da ga yaxaru filli a toxon ko ken kota. Masere me toxon ko, ndille munu hilliya. A ɲandi ngutum privé nga na ko, nin xiri appel normal. Nxiri tan nan jaabi, amma ken diga mun na maxa bo ken ce da ya ken trompa nge diga mu kudi. Nge toron da di jambay gore fa ya ko ndele a yaxare. Ɲam bam maxa ga na do ko hallan ko ɲana me tu. Sere be kilu nga na me ndi an na wara. O ga na bara sere be ke su o ɲaabini téléphone an na maxa ti o ma ɲa ken peti o kan na kume hinda mboa. Finalement, an da téléphone pasa ma an da maxa diga. Amma xa ga na kebe susu ko. I ke lemunu kusu, i horo ɲana xa suwa, i fore ɲana ngenga, i fore ɲani an kina ke, a fore ɲana an kina ke. D'accord, xa fore na ɲa 100%, amma da an ɲa daga taxa kara. Amma ri an ɲa daga kara, xa ga di ntelefo. An kina ke ma daga kara, ha? I ga di kenda koy nanti a fore na ɲa 100%. Bon, nda maxa ti lo détail di, ngera nda ken diga mu kutu. Sarana diga min ta tini lemme xibare seda xun kara. Insha Allah, xorono kilon do kemedi. Sere wo sere fitna ngandan kilon ko kuna munda ɲemeya. A ga nda ɲemene, maxa tanna ku téléphone détail ŋutuna kino, an xa to xa golle nda ɲemene. An ken diga moxon da golle nda ɲemene. Amma diga moxon da golle nda ɲemene. Nkira waxa tan ken di kam moxo. Duna wa taxunu, i winke terin kala. Nda ga da nke téléphone daga maxa he daru, lenki dan ke fotawa, nan xawa bagandini daruwa. An ke ɲaxari mbane, nxoxone Abdullahi Jagana wawunne, Ahmad Jagana, an da wojo ŋaray, a da njaabi, an da wojo ŋaray, a da njaabi. Ken xibare bane ha hinna terene. An do Ahmad Jagana way, an di nke way, an baga da nke xira ma karanga, an di téléphone ndigan kan daga na bangandina ko yammay. Hari sawa humma siro, jaabi duwar na hinnay. A diga men jahana de, yaxunta rono, yaxunta bakka. Sere suru xanta tumana, matonu sere suru yi de. Xa haro be heti sere suru yi, on tuma ke. Sere wo sere andan kina fitna nga xana xa, wallahi, ngena mun da golla kenan kara. An ɲeme. Yaxunta gilli rono, anta gilli bakka. Xa gana ga nda ɲemene, xa maxa kuɲa segen tege ma dey. Walla xa maxa ti on pere de tanga do hibate kebe ga nda ɲana. Anna baranki, anna baranki na maxa saxuran. Andi kite saxan ka mannati bone. Andi ta saxan ka mannati bone. Problème nta kesu di keta. Ke hanke nda ke ɲana xa. Kebe ga nke nda ke naxa keta, a ga nta sirono haribi, an mulli ŋare hon karanga. An ke nga kebe susu konno, o konta saka hari bane. An ki na ga kebe susu konno, o konta saka hari bane. Kebire keta, ken payi xona golle ke no tara hari ke ina jona nge me kundu. Mbaga tarre ya kundu. Umotoru na taxunu yundu ku. Amari nga perdi tanga, daru perdi tanga, lenki xadi mbaga perdi tanga xadi. Andaru golle gadi ntoro de, ngada ta min toro. Min gana gare ko. Durwa sundan maxa, an ga nin kirin dan ga digamunu, an nan digan kan Allah ganna bangandi, amma winterin kana. Nke tuwaxun da nan ta winterin kana. Ngan daga ho kam, oro juma ni mellingo, an ki mani ga détail su kininge. An ki na ga liga détail kininge, ngan nan ki na diga mun shaga nda anda téléphone kedi. Mayole, koro maxa me fitna. Kare ya kun cironde, ga da sirono ga ho ho na duwa, ho ho ni me kita. As-su'alu al-awwal. Tirindi hana be go maxa yan kunne. A ti ren ɲigo ɲana wa sino kabi. Awa mun da i ni toxon ci ha ballon pile, i ɲa ballon pilana. Ballon pile ken xa singa be ɲani koy. Masha Allah, la quwwata illa billah. A ti kapalle mon curo ballon pile yandi. Yo, i tan trin ke hinayna. Ina modi ntirindi. Al jawab. Wala tanda jabe nga ballon pile, a do gollu kutuku sumbana. Laysa haraman fi haddi dhatihi. Ballon pile ke me xotte ma harami de. Condition kube gano, kunya ndara gana haramundi. Gelli ko ngana kite ballon pile be di. Harami ni ya de. I ga ma kite ballon pile be di. Anta harami ni. Ho hana. Ey, a ganani a ga wono an calle maxa. Allah ganta salle sallini haqqati. Ballon pile en barami na maxa. An torongen digame ke di. Walla a ga na yi, an ga na yi ballon pili, nan ga yiramo a rondini. Soro ɲaxen ŋa Alla wuran ŋa xo birinu ku moxo. A haramunte ɲani ken bire ke ta. Kundi yime, a ga ra ɲa i tana wajibi laga xenundi bakkan maxa. Ke jeni nga tanda ballon pile ke do gollu kuttu kusumbana. Golle wo golle an ga na dabari. Hara ga ni fo ganta golle ke. A ga ra ɲa na wajibi laga na xenundi bakkan maxa ken golle haraminiya. A do an maxa ɲi i gollu yaxarun ga me di, a xa wo su yaxen ŋa wacca balonun ŋa, i ga moxo be, ma hakki Europe, non ken nato, o maxa kare ren kunne yimme de. An ga huturo nga na kiɲe, he koni ke Alla siranni. Kirisun ga ɲi kanna hohoy a kiɲoy. I ga ɲi kanna kena saran xibare a kiɲoy. An ga na kiɲe debe wo debe kampallun ŋa, huturo nga ne xirni, limunun cuwa kampalle. I ga ballon pilen, millan cuwa ŋen tadi, huturun cuwa ŋen tadi, xaran ŋen tadi. I su ga ballon pilene, an ga tu ke moxo hati golley. Wa su'alu thani, ke so hillandin payi, a ti higi soro yogonu ga ni sallini, i xa ga ni jaman callini, yogonu ga na sujudi jaman calle ke di, i ga na sujudi an palle, xa do alimamin gilliya, i kun ŋa hinna jimmi, sujudi yan noxondi. An na simmoxo i kunta do alimami ke batten ŋa lew. Aljawabu na tanda jabe ŋa. Hunaka thalathatu ashya'in. Nan calli do alimamin palle moxonu sikki ya na no. Sabqul imami fa huwa haramu la yajuz. Na alimamin cama ke haramun tenni an ta daga. Na alimamin cama katta uru konŋe. Na sama katta sujudiye. An na dabari a kan i wo yaxare. Ke haramun te ɲana ma. Wa thani, hillandin ŋa ni kebe, musharakatul imami. An da alimamin camana katta uru konŋe ŋa de, xanda na ɲana dome ya, an tan pirni. A giri, an xa giri. A sujudi, an sujudi. An ta tayi me kinnayi lew. A na wan ken do alimamin pay golle ke ɲana dome ya presque. Ke moxo di makaruhu ɲa, ken ta dagana. Wa thalisu, moxo sikkandi ŋa ni kebe almutaba'a. An na alimamin batu, sunnan ni ke ɲa yi. Ke ɲa ken ni kandi an na wara. A ga na wuru ko dimma be, an xa na wuru ko. A ga na giri dimma be, an xa na giri. A ga na sujudu dimma be, annabi ti, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." I da alimami ŋa ra kane kudo o ɲaxe da ya. An ga na sama bire be keta, an ke ɲa alimami, a ɲa alimami hallanke. An da ga na ɲa dome. A wa xo tusuru, amma ɲaxe day, i fanna dabari ya hallaya, a ga na dabari dimma kebe an xa na dabari. Wa rabiu, moxo sikkandi, ke ɲa hayi, kama fi su'ali, nan tara de alimamin xa halle, haro ga na ti a sujudi yen duwa ŋen ciran noxondi. I ma tan nan toxo sujudi, nan toxo jimmi, a sujudi yen noxondi. A na alimamin giri halle, mi ga ra simma xo an da alimamin ta dome ya, ke moxo xa nta dagana. An na ɲerondini ya tangara, a ga na kebe dabari, an xa na dabari. Maxa sama, xa maxa ɲa dome, maxa tarde buru na ɲa xo an ken danta dome ya. Wa su'alu thalithu, ke so sikkandin bay, zawwaja ibnatahu rajulan, i di le ɲaxare ɲaxindi sere ya yi, Allah, i da kinay Allah, xa ganta, i le ɲaxare ke kina ma, i le ɲaxare ke torono. A na torono a de, a ni le ɲaxare ke torono a de, le ɲaxare ke ta ni xetuno a. Nda famu de. Soron digama dangani, i kebe gani le ɲaxare ke haba, i keranta digamunu moxo ye godi. Bon, har ke xumbane maxa gemmenta do kine mana. Awa, masha Allah, wala quwwata illa billah. I le ɲaxare ŋa torandi kalle yaxare maxa, i ke xa na kini, i go key Allah. Yala humma keta junubu ni ke habe kitana ba? I dan kene ɲaxare ga ke yaxu be i kundu sasa a ga torandi. Ma junubu ni yaba manti yaba, aljawab. Wona tanda jabe. Alwaliyu idha zawwaja ibnatahu li rajulin la tuhibbuhu yastahiqqu al-ithma in lam ta'fu al-bintu anhu li'annahu zulmun laha. A ga na ɲi habe ga ni le ɲaxare forcé nta ɲaxindina kini sere be. A ti nta munda an da forcé an da kinay. Fabe ke na junubun kitta kendi de. Le ɲaxare ke ga ma yanqa, a ga ma yanpa. Ba an paga da toɲa. Nanti sere par la force. A ɲaxi sere be a ga nta munda, an da toɲa. Walla ken ga nta yi, habe ke ya xe ŋa i le ɲaxaren kina wa torono. Mi i le ɲaxaren dunkonu, i le ɲaxaren kina dunkonu ŋa daga na toro. A ma digamu, a ma kacu digamu ni i da, a ma yaxun xa bagandi. A ga wato i le ɲaxaren pay torandiya. Yeran xulle xa i le ɲaxare ke ga ma yanpa, a na junubun kitta. Gelli Allah ga nta digamunu, a ni le ɲaxare ke kina ma kenda. Allah walla ɲaxaren ke ŋuttu. Allah farun kayne. I le ɲaxare toran gasa ha kamma. Xase hali kalle xarenda. Yella ga nta munda i le ɲigonda yaqqi. A ni le ɲaxaren kiniya. Xalas. Ma famu. Walla ken ga nta i fabe ŋa na i do ɲaxaren porose. Nan ta n toxo do i go batte, ken ɲi go xa ɲi turinta xase ɲa yi. Xo ga da ko moxo be. Ha de kene junubun kitta. Xa ga na i ku ga heti, an kina ken dan kini yigo ke ya, a saxa dinan ŋa, a saxa jikkun ŋa, a yaxalle maɲani, jumbun ŋa da naxa, walla tuwalle maxu ŋa no, walla jikki xote wa no, a dan kina i kine ke ran toro, ma kine ke soro lan toro, an paba halle, junubun ta an paba yi, an paba da xeeri ɲa xa nan da. Sile ɲaxari ŋa be hay wunu yaxe kanun de sasa. Wallahi billahi, a xa kun babanu ga na tu. Nan ti be ɲaxari kurni ke wuya dabari. A na harame hari kalli gon ganti nan xire hijunŋa. I nta kinniya. Xa xa yampa sarno maxa. Le ɲaxari su ga torandi kinan kandi. Yampa mpa maxa. A ma wutu ke xanne maxa. An kina ke ya ya ma jiran xollen cennen caga lallenŋa. والسؤال الرابع، ke su na ga tandi mpayi, دفع مبلغا من الذهب لكل واحدة من زوجاته. Yigo ɲani yaxaru filli ya na maxa, a da kan pakke ya kini yaxare su wa. Yaxarin panan do fillandi, a da kan pakke kini sere wo sere, nanti, ha, kuraga. Kati an xa na kuraga. I ga na hata ya dimma be, i na xa tirindi ya xali kiniya. Ndoro ma digamen di, ken noxo di saten kusari. I go ke fati. A ga fati ke tera ka ire yaxaru ku kanŋu njaate, yaxaru ku kanŋu kusu ɲera. A ga da haqqe be kini yaxarin pananga, a da me kini fillandin xay. Différence ho hontano. Keta ke iti baga ɲa kundu keta. Ay menti ga na hataji ni wuto maxa. A ga maxa wuto maxa ma ga fatini. A wa ɲi ne ma hataji ya. Keta ke nge ke hay ko kuya keta. Ho hon toxo ti xallunŋa. Surtout xa ji kanŋu kunta hono me. Iyo, len, i ma tey yaxarin tugun ne kere mu ko anti kenda ɲana. Il faut i na kanŋu ku bagandi ni kawme, i ni xe kahini fure ke na buru kutuncu. الجواب. O na ti jaabi ŋa, رحم الله الميت برحمته الواسعة وجميع موتانا. Ay na hinne fure ke ti Alla hinne yurwante kebe ga maxa. Alla ga na yamba ke sere su maxa ga nta ho tornay. A bannaxu ke sabunda. A neman xoren cabuda. A butrallinŋaxun cabuda. A marayen xoren cabuda. A jina kallangunde ke xoren cabuda. Ndanga to arjana lemu ku ga na ro, o korna hakka. Yilla arno ka hiya, insha Allah. Arjana lemun cu ga na ro, law i korne arjana hakka. Jahannaba xa, ka xoro yani de. Jahannaba xa i korna xa hakka. Malla imme ga ni ta ŋutuna jahannaba dampu. La ilaha illallah. Kembire keta ke, hoho gani misilime kunkuncu bogu a toxo kafir xallan koto kudo filla ga panu kuwa. Alla ni ta ŋutuna jahannaba dampu. Kembire keta faka tab. La ilaha illallah. Yello ganta ke jahannaba har se koni yello ganta ɲangadi. Yello gana danga kamma xo fanke. Yello gana danga kamma hobe ganje wonta kenga. Arjana kallangunten xa korni hakka. A suna yanqi kanun yaxarun na ro, igun na ro, harisa bera kuttengano. Alla nanti awa, nki xa kunanti arjanna hakka, jahannaba hakka, nda jahannaba ken dampu, a fogu. Sasa arjanna, hadise le fi sahihi Muslimu, Alla hay tagi ho kurumbu tonno a tagana ken battedi, malaikanu he, soro he, jinnanu he, Alla yimme ana kundu, hay kun tagana ken batte adi, ana kun yanqani do arjanna dingira duru kuwa. An da fahamu nanti hadamarenme ke su ga na arjanna noxondi, an ta ho torono Alla. Mpaka da Alla ɲaga tadan ken bannaxu xore sabu ɲa. Illa gana yan mpaka dan ke fure maxa, a do silami hurencu lewwa saniya, nga hillandi be konno. Ken kuye ɲa ni ke de. Ken ko kuye ɲa. An ga ra ko moxo be, إن كان الأمر كما ذكرت في السؤال. An ga ra ko moxo be gelli kundu a ga na yi. A ti yaxarun na xa hanŋu ku kanŋuwa. N ga na hataji ni wuta, n ga na hataji. A ma xali hande ko. Xa hanŋu kanŋu ŋa, n ga na hataji ni wuta xa maxa. A wure ni n ga ma hataji, ni to xa maxa, ni kina xa yi. Ke noxo kuye de. Gella ga ni xa ga tu nan da hataji. Watte ɲa nda kaba, a maxa xa tirindi ya ma ken, ke n ga na ga yi. Ke digame sella, a na ho kuye ɲa. Xa ga na la hikuna xara ka hu ka pame xani ka ho gayenŋa, a ga suni taxandi. Xa n da la ya xara ken ga dabarni. والسؤال الخامس, ke siyo karagandi mpa yeran kunne. A ti di kagu ɲaxaren na faranci a lemmu na xati yani naxa. I maxa. I ga hobe tugana, i go ke haji ga munu de. I salaire, i gi tugana kebe 1300 euro. 1300 euro. Loyer ni 950 euro. 950 euro. I na ke ɲa tugana loyer ŋa. Loyer ke bane en ci kitay. I kagu ɲaxare ke xa goliɲa ŋa. A ga hobe wutu a yampuni ke xalle ke. An na fahamu de. Ke ta yi hay kunduwa, kota bane a tida, bo lemmu ŋina, lemmu na xati, ta ti dangani est-ce que a ho siren peti, wala watiri mundu, kori gume jamana ke watiri gantan maxa, a moxon xote, i ke pereminti maxa. Yaxare ke a faga diga bunu kine ke da wacca. Pereminti maxa, peremin ŋa nke maxa. O nta watiri mundunu. A ga an ke peremin ŋa nke maxa. An ke na watiri ke wurli kati xabila gi peremin kita. Iya, hino mun nana watiri xobo, a ti ti problème o problème ntay. Keni a ra siren ɲa. Yaxare ke da xanu nanti wa watiri ke xobono. A ti dangani xalisin konto. I ni sumundi 1500 euros. I na bugi haba kontu. Xoyi go ke haba kontu. Ma habe ke traité a ga karaba. A bugu habe ke kontu na tujune kamo karagi euros. I na watiri ke xobo tay. Awa, i da bagandi, i da xalisin bagandi faben kontu. A ta pere na xalisin caga ŋa, an na sagan paba xalisin di. I da xalisi ke bagandi kontu ŋa, wujune kamo karagi ŋero, i di kinay. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Washtarati sayyara. A da watiri ke xobo, ma ga dugu tana. Awa, a daga nanti watiri ke yi wa ka cinu loni toxo. Permis ga nta maxa, c'est pas possible. A kori gemme. Assurance i na ri toxo, i ta ranta, permis nta maxa, a ranta gemme. A ga do dimma kebe kita nanti watiri ke, i ranta watiri ke kahitu suroni toxo ŋa. A daga watiri ngare i ma bange. I ga baka humbe seda, a da watirin kini, i gira ɲigo ŋa. A i tan ke kunduxa. A wani xa moxoni ke. An ɲimme na watirin xobonden ko, i ma ko nan da an ɲimme an da ko man nanti nan cumunde, an ken na ken watiri denge. Gima gi ke toxo ŋa, nta xo a ga n toxo ŋa. I ke ken ke gelli ken ga na ke yaxare buttumbi be gidi. I kallunu buttumbi be gidi. I ti billa ga hoho ɲana i na saxunda wure. Aljawab. Jaabi nga ho hana be konno. A ga na xalisi ke be wutu an ga hina an ga bogo pappan kontu ŋa. Ken xalisi ke li hina ba. No ɲa ŋo ti maxa. Bo ken bay wande xalle ɲa, ken bay tambo ɲa. An ga do tu pappan xalisi ŋa. A ra ken xalisi ke li ti banna sagi battendi. Wa thaniyan. Nga hillandi be konno an da ɲaxa ke danke problème kundu. الظاهر أنه ليس في نكاحكما توفيق كثير ومحبة. N ga ra kebe wara an da ɲaxa ke yaxundi, a na xo maxa gemme ya ga nta xa na xa siri, a na xo xanu ya ga nta xa na xa siri. Ke ŋa na ga he ke heti problème i ga n xawa na ŋare, ya xalle mona. Alla wa yigo ŋalla, a na watirin xoba na kini yaxen. Yaxare yogo nura watirin xoba na kini kinay. Bal an na yaxalle moye goni watiri ŋa maxa, watiri ŋa yaxen maxa, howa kine maxa. Xa ولكن مدار ذلك كله على الحب. Xa ken cu jogini xanuye ɲa kamma a do maxa gemme. A ken na watirin xoba, an ken na ran toxo. Où le problème? Xanuye ŋa na ganna no. Maxa gemme ŋa na ganna no. Walla an ken na watiri ɲimme xobo. A na ra ken toxo. Xanuye ŋa na no. Maxa gemme ŋa na no. أين المشكلة؟ فنسأل الله جل في علاه أن يجعل بينكما محبة وتوفيقا. O da Alla ɲaaga a yi na maxa gemme la an da ɲaxi ke na xa do xanuye. Sakalle mulle. وثالثا, nga sikkandi be konno. An maxa wa xalisi ke wutu an paba kontu ke. A ɲimme a tu nanti tere ke ma labe sirandan kagu ɲaxaren naxa. Tere ma labe. Tere ma papanke ŋa kara. Ala totin xasino a jikken ŋi. Ho ho ma ken ɲi nan, an na ke kono papan na kamo. Ɲaxa ɲantin ni sumundi, 1500 euros na kinayi, a do xobo tirinŋa, a ma xalisin cagandi, o tirin xada, a ma ni katini papan xalle ke pew. A ɲi tini fondi ke maxa, papan xallu ɲani. I ranta baka pap. A ga na ɲi xo an ga na tunandi, problème ndando an kago ɲaxare ke naxa. Fofo, har banen day. Ha, masha Allah, wala quwwata illa billah. A ɲi me tunandi tere ŋa moxo be, a maxa wa. Hara ga de watiri ganta xa maxa. Sere be ga sa xa Faransa di kore, watiri ganti maxa, ke ɲemene ya. Lemmun xa yi na xa xa mene. A ɲi muɲini ya ma Alla ga na fatihu ɲa bire be an da. Wara bi an ga na xatandi be konno gella ga na hari ɲa ga ma tambo ga tuga. Tibaren toxo Alla maxa an na muɲi an na jabari. Ho, ho, heti key. Nga duwa kebe maxa gemme nga na ro xa naxa. Xanuye nga na ri xa naxa. Insha Allah, an ga fo kita ke yaxare yi, a ga n xoto watiri ya. Insha Allah, yaxare ke ga fo kita ŋa, a ga n xoto ke watiri ya. Hara ga na ni, a ga ma xalisi ke tuga, maxa ɲa fitna yi, an ke na ngore ɲa ta, insha Allah, fonne, fonne, fonne. Manga na xalisi ŋutu, an na saga papan xalisi ŋa, o duwan dangani subhanahu wa ta'ala, Alla ga na noye ɲa ŋo da xada. والسؤال السادس, ke su wo tumundin pay, يؤجيها زوجها. A ti, yaxare ɲa ni kine ɲa na torono. A kina na torono do i tey ne mbatte. Kine ke da toro na toro na toro di teyinne mbatte. Har teyinne ke fati halle. Kinen toro ma bugu yaxare ke kamma. Masha Allah, la quwwata illa billah. Anta fofo na hana ke yaxarin panay. Anta fofo kinnay. Yaxarin pana kere mu benu nga xoro kete ga teranga keta kungana follumanu benu golñe gani wara katta saxenga. Fabe nati maganna kun xa kiniya, a na jihadu do kun xa battenga de, jihadu be laxira ganta kollo. Yaxare ke jaxali keta. Yala humma wo, i gana bara kun xa sinu kinni kinai, ire mungara kube xeyde, i gana bara kun kinni kinai, junubu ɲani ya ba? Aljawab. Wona tanda jabenga. Ho hana. Rahimallahu al arusa wa jami'a mautana. Anga ti ma ɲokke be papanni mamman torono ta sabunga. Ma ɲokke ga fati arna hinne. Ado silami horencu lew. Allah gana hinun na wandi amma da. Angana komo ko be gelli kundu ɲagane. Ayna toran bogu amma kamma. To ne ngunde be ga kamma, ayna boga kamma. Arla ga noro papa ngari jaga tubu nga kallen kane. Gella ngara komo ko be kundu a ganay. Nanta o to ɲana nay, amma ma hoho ɲangay. Ari no do papa ngari jaga tubu nga kallen kane. Sere maxa kara to ne ngunden kamma, ama si bon ko ɲan. Wa fani yanga hilande be konno fal tahmidillah ummaki. Amma na Allah tiga. Hay papa ngana ga torno, Allah gari wara jagan lemmo, lemmo ku goro inya, i wasi kali kenga, anna ya gare go nya wa toran ne an goto mamman kalle ke, lemme men tabax. Are muncu fati. Walla anani ama jidi yimme, anda famu de. Xasun kubenu ya gare kere mungi gayne kattay, a gana bari kinni kine nga hari ba, aya holi xasun, ho honte. Junubun tay, yi xatan tay, pakillemen tay. E xorjam. Ɲimme la lemme be bogin noxondi ngana sara. Na sobe ɲanki bakka i na raga na kombon kine. Ɲanda ke yaxare hama, ɲanda ke yaxare sama kan. Ngana komo gelli kundu ɲagani, ngani loxo ke ɲaxare, annin toro ke ɲaxare. Lemmun xa gana xalisi be xenda nati min gana ken kini. Ayi, mamanga wari kun kinnay. Ho honta mamanga ken karay. Junubun day, pakille men day. Anda famba? Wa thalithan nga sikkandi be konno. Habonu ku yogonu, ntaxa do anke, ntaxa do ke yaxare ke ma bane, ntaxa do ke yaxare kina bane kita. Nda do ko, igu gabe, gabe, gabe. I torompa yinga nga bati yaxaru ku karanga. Ana yaxarin pana ke hay tora ɲadi de. Saja hay tora ɲadi de. Ke yaxare be garanna simma kene tunganɲi gulle ɲaxare ɲa. Kutugu noxo mukunuwa. Habanu ku yogonu, inta du maxa. Yaxaru kuni golliniya. Gana ke tekke kabandi. Hay ke tora be suɲana kundu. Anta tu ni gede ho ɲaw. Anta du xala. Amma ri yogonu hari yaxare ke fati halle ke ta. Tora nga hinna ke kamma. Yogonu ange bagati mamma ke ken bagati ite inne ke fati tora nga hinni kamma. Amba ɲini yogonu yaxare kebe a ga ɲa torono, a ga ɲi yaxare kebe torono de. Hari ken yaxare kara halleya, a konti mene ken yaxaru, a konti mene ken yaxare mun torono, to yimbane keda. Yogonu nta du xala korte ke yani, ini lippana. A bakki sera kunya de lew, ama sarande a yaxende. Ay meren carande aranta hinnanay. Nanti ko ke yaxare hinalli kandi ko, awo anda ma burenni kenti a finkiya, anta ko Allah, Allahu akbar, Cheikh, hankanne ngare ne, Allah na korte haramu, annabi na korte haramu, Cheikh, tuwanu na korte haramu. يقول تعالى: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Wala moxon bay gena Cheikh. والأمر والسؤال السابع, tirindindi ɲerundi mbay, مات والدهم وترك امرأتين أمهم وضرتها. A ti ma fati. Astaghfirullah, i haban fati. A da garu hille ya to, i ma, a di ma te ne. Amir ga en bahamu de, ti i haban fati, a da garu hilli to, i ma, a di ma te ne. Xa ganta i ma te ne ke, a da lemunu ku falle koyya. Inna hari kulemunu telefo inti kitta. A xusa lemunu kuragani butundi ya de ni falle koyya, anna simman antiniya masibo ɲan. Sasa geti Yalla na ɲi da fade ke xeyen taxandi. Ka bane a ɲi ga toxo, i ga ma taxandi, Isa ga tugun ne kere muku, i ho xore ɲambara nanti ka ken ta taxandini. I ti no tirni gella gani, duruwa ngi maxa i ngiri i ncigi do ka ke taxandi yan batten. Boy so ha bakkanni. A do ino ɲa ga duwa wa i haba Fatiha ma dalla. Lemmu kuna maxa sanqi bakka me. Aljawabu jaabi, Alla ga na hinne xa haba i na xa buran ɲiruwa. A do silami hurencu lew hillandi. Yaxarin kina Fati falle, a gi renmun palle koyini tey mbanu lemmun ŋa sabunun ŋa ni nay. Sabu hana, a ga nani xa ga ma yaxare ke hayi, xa ma renmun payi. Kinen ga na ɲa xa kunkuru. Yaxare ke tanpa xa maxa, a di renmun nta xa na xa kunŋa ke ta xo diga moxo ɲanta. Yaxare ke tanpa xa maxa, a ga masha Allah la quwwata illa billah. Ka a ga xa da xa mani kancere hananu, ke di renmu fofonti maxa. Kinen Fati halle, a ki gelli kinen biranta ko, xa ma yaxare ke fayi, xa ma renmun payi, Alla na nowe ɲa renmun da. Kinen ga na Fati kende, a ra watini renmu kuni halle koy, a ga xo tambutu ga do. Ke ra wa ɲaana. Sabu hillandi, yaxare ke ga na i sasa, masha Allah, xa da nta qabila, xa nta dambe, xa nta hay bane. Anta mo ndiga toxo burusi ke di, a ga ma kori in cure bakka xa ya. Ke ra wa ɲaana sabu a ni renmun pal, na maxa tarde kun cabunu kama, na maxa daga tarde. Kantu ka yaxaren, a ra wa ɲaana sabu lo yin xari maɲanta xuta, a ni xa ma ho dambe ɲa ŋa yi. A yaxari mbure ɲanta ga mo nde renmun palle, i ni renmun palle koy, i qabila ŋa. Awa, ke ga na hillandi be ko na xa gida ke, anta daga na nanti xa maxa ka ke taxandi, pourquoi? A ga so haba xa lempe. Yajuzu lakum an taqumu bi haqqikum. Droit ŋa ma xa ngiri, xa nta taxandi, a ga so haba xeni. Pourquoi a ga tini ka ke nta taxandini? Gella ga na i habe ŋa da kallo a ma toxo. Xa ra ga nta forcé ne par la loi. Na bugu a ma toxo, na xe ntaxandi ken ke dunani, o ra nta hoho ɲaana. Xo ga na me ɲi hankanne gey, a bakka saxen toxo ŋa de. A na ro xasu toxo, moyinu na ke xe taxandi soro he, jinnanu he. Gati ke ɲa ma xen xibare ke xoto. Ŋa na mali, na mali xe, ŋa na mbara xe ntaxandini. An ba ne taxi danda xasunu nkatu. I harni xe ke taxandi dingira be i hankanne ke. Hankanne ke ke ta ke bagintano, ferintano. An garne kammo. Malaikanu ɲa harni xe laga i na taxandi, i ti a duna ke noxondi xe taxandi, ke ta ke be su wa taxunu, ŋa n xallen du kuma kundu ɲa yi. Laxara ken xe taxandi, malaikanu ŋa na taxandini kembire kaccu ŋa ŋa. Ronta mulli non cimme, ku ya xonda texe nanti ŋuɲiniya. O du wa xa da xa axinu yelle, Alla ga na xa da xa axinu lagani jonko yi me. Tirindi segundi ɲani ke. Sere ɲana ga Angola. A di yaqqe ngirindi Guinée Conakry. Na ri ti Angola noxondi no. Yaxare ke sare lembane. Hi halle ke dadu yaxare ke gimu sohodi. Nanti xo yaxare ke na passe an daga France, an daga goliɲano. Ama ni kayitunu ngita, a na here ɲa, i ga na daga sagata. A yani, finalement ŋa kinen ŋa, a da accepter a dunŋe, a da xalisin kini yaxaren ŋa, yaxaren daga, a tanga sigi Faransi xasu karagita, a ti ke da i go tana wari, i yo munda ke ɲigo, i ɲaxi ke ɲigo yi. A di yima, i da kine ke telefo Angola, nan tana yaxare ke kaccen kine, yaxare ke xannen kine. I gonti Allahu Akbar. Inda yaxare ke xannen kinna ganta finu filli. Ile ɲaxare ke be da ga daga Faransi, ale ɲaxare ke a na sagandirini. A do xadi i ga da pasi, i ga da xalisi be da di katta Faransi a na sagandirini. Yaxare mbara, i ga ken noxon da ga da i go ke be ari Faransi, i da hutun kataro sere na ga bo ken kaman ti ga di, yaxare ŋi sombi jorno, a di xamare. I tirin tirni ke i go ran ke yaxu kurumba be kunne gira taw ke yaxare i yan ke yaxe kamma. Yaxu ke sahaba. Al jawabu na tanda jabin ŋa. Ana ata'ajjab min ba'd ar-rijal. Nke ma ken pakita igu yogo no. Seren katta sagono kammo ga ɲaxen girinde Angola ti ken nan daga Faransi ga na da gole ɲa birebe. A na here ɲa nan ke liti. Nke ndaga har do go nan te amma ga daga yaxu mbagandi de. Ko igo ke ganta sugunu. Igo kun ganta sugunu a ga ku lanta misali hoyo. Yaxari ndumbe nga mo be lembanya nan da naxa. Ha? Yaxare ma xaso ken na gira anta kati may, anta kati fabay. Ti ken na daga sariya na kaba yaxare nan tere kiye do wuro. A do kinen ga do walla ma ju mahram. Europe ga limo xobe. Europe do Angola nun ta moxo yi. Yaxare ntongonte nga no. Luwa nga Europe nu, Angola no luwa ntano. Droit de l'homme nga Europe nu, Angola droit de l'homme ntano. Angola nga kuni kafir no ɲa, Angola re mu kafir no ɲani. Ki waseren ken pak indes ku farnar Europe wa. Europe ni kafir no ɲani tubabu no kuy. Ki waseren pak kentu. Yonki laga nana horoma. Angola nde yonki hakketu. Xasi ke a na no ŋa ta ga na linŋo sere be yi, bumay yelli Alla ga na o be bunun tanga na liŋiya. I do i do punta moxo yi pew. An ke na yaxare ŋutu kendi ti ken na daga Faransi. A na ŋoliɲa, a ni kayitu mundu, a na kombe mundu, kendi a na nke liti. Amma wari, a ga kebe sara. Amma wari, nke ɲi kanna xo, amma xo suxen kara ɲayi. Nandi xo a ken ke gini xo a ɲa gan xora suxen ŋa. An da wari. Wa thaniyan, n ga hillandi be konno, in kana al amru kama dhakarta. An ga ra ko moxo be gella gana, ga ɲa kundu ay kati. A ga na ni i ga dan naburen caga ŋa, ɲaxun naburen caga ŋa, dume xa xo be ke ɲa de. Hari kinen ga ma dume. Yaxaren ga na yaxun naburen caga kinen ŋa, an ga na tamma berindi a hayi. Hari kinen ga ma dume, yaxun bugu. Sabitu bun Qaysi ya ke hadise ke na ke ɲa konno. A ga ti n taxa kinen munda. Annabi ga ti kinen da, aha. A ti da futtanpo ɲara di. Est-ce que i go ke sago ɲani, yaxu ken bogu, a sago hewo. Tuwana i gonu kum maxa, kinen ga ma duŋe, ti xulugu ke su, du maxa xo be kinen ga ma duŋe su, tuwana i gonu maxa, an ta sahana, wara yen ta ɲana. Xa i gonu maxa, wara yen ɲana, hari kinen ga ma duŋe. Matu malla golle moxon paham. Masha Allah, wala quwwata, xanke maxa kitawo, hara a ga ray tuwano kubenu ga ti kinen ga ma duŋe, wara yen ta ɲana, kine kene mani ya, a ga nta duŋene. N xawanca, n da munda, n da munda nan toxa ɲaxu ŋa, ɲaxi ma kare, n ta ma xose, n kitte ma kutu yelle arni n tanga, ma loxo, ma n cara na roxo, n da naha, n da n cara no naha, n da munda kundu, ma salam. Jexi na tak. Ama bagen nan jiga taxuna maxa, ke loxoye kamma, an na bari maxa yaxu ŋa, an ga kama nin toxo laga na bonondi, an ga kama nin laga nin fitina, nin toxo mono, nin kapalle monda, kota be ga na linganda, an na yaxun kini ŋa, kota be ga ma linganda ŋa ni, ken bay inte ɲa wura ni, inte kullen pakatin. Duna yaxare ŋa de fa bari, de fa bari. Sere maxa duŋe taxunu, loxoyen noxondi. An da famu de. Bon, ken bire ke ta, nke ke maxa haraga me tuwano be no ga ti, tu maxa xo be ken ta sahana, il faut kine ke nan duŋeya. Problème na minna, kine mballa maniya. An balle gana ga ho siro an na ta mbara. Xa an duŋe ba mbaru ɲa tin ta munda, i mala yaxu ke ya. An ti ɲa no wari, c'est pas grave, ama tore. Nti mo bani jeni ni ke. Nti mi nga murlu an duŋe. Lenki an ga tantinga. Fama as-salam, khalas. Ani me kita, ani me kita, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi. An pasangu tanga taxunu kan noxon, ko kaso, loxoye, butumbi, Allah nta ho ɲana, Allah nta katta, ar ken baga, wa thalitha. Nga hillandi be ko nan dangani, nga sikkandi be ko nan dangani, an ga ti a nan lemme ke sagandi. A da le ɲaxare ke be ga daga Europe, nan di kure yaxu ken bugi fo a na sagandi ya. Yo, nga to a peut-être an ken da Faransi moxo ɲa to. An ta Faransi moxo ɲa to. An ga ra ken ko. Yaxare ni re mello Faransi halle kello. Ar golle joppana kine tana wari, walla ma golle me joppanti ma ro ke. An xawana kayiti ngida jawoyi, an xawana kayiti ngida jawoyi di dire me ke ay. Nan di ken na ken de nga ta Angola. An ga nta Faransi moxon to walla ke ke njabu. An ga ti a do ana Angola, an ga da girindi Angola katta Faransi ana pasi ke saganga. Yo, har ken ta ken sagande. Sariya la ke. Li'annahu laysa min al-mahar. Ken ta kappe futte ke yo. Yaxu nga na bugu, igo nga da futtanpo ke, futtanpo yaxu na buru. Yaxaren na kuɲa sagandini igo nga. An da yaxare mundu kara, xa da futtanpon bagandi, xa da yaxun naburen bagandi. Masha Allah, la quwwata illa billah. An da girindi kara, an da dangi France, Espagne, walla America downtown. Yaxare kinci gabana, a ti ken taxa yaxundi. Yaxun nabure ke an cagene ta, a do futtanpo. An ga da ke ke mbe siro, wisan kibare ke do pasi ke, kamo karagi dala, ay wujunu karagi dala, wujunu tammi dala, yimme an punu ken yimme, an ta koporo bare sagandini duna kende. O ga na me ɲi han xanne ŋa, a ga na ga da yaxun bagandi, duruwa ga nta maxa, Allah na ri kiti. Xa duna ken noxondi sariyan ken tini, a na yaxun nabure ke fakken bane a sagana ŋa. An ga da ke ken be sura pasi katta Angola an perdan. A ga da ɲa nga da ma hijindi an perdan. A ga da ɲa nga da kahitin xoba da an perdan. A ga da ɲa nga villa ntaga da an perdan. Gelo ga na me ɲi han xanne ŋa Allah ga na jate ɲa xen bagandi. Wara biyan. Nga na ga tandi be ko nan da an ga ti yaxare ke ga yaxi ke yaxu, a ga daga yaxi ke yaxu be Faransi xasa kundu. Ma ken yaxu saha walla ma saha. Nke maxa jare en tanda ke tirindinde. A yaxu ke saha ke ta ma saha ba yaxare ke ken ti ken daga nge mulla. Ama ka hay. A situ nungoru may sillemmo. Xorna me fabu ke, xorna me deba de. Est-ce que yigo ke tirindinde wa, ho hon tanke nda ke tirinde ke nda ganta butumbi. Yaxu nga ma saha, yaxare ke ga hati go ngoro tayi butumbi. Yaxu nga na saha butumbi. Yaxare ke ken ti ke ken daxan ke munda lew. A di yaxun bagandi, a ma xanu i ga toxan maxa no ŋa ni, a ma xanu i ga toxan yaxun ŋa, an ga da ko moxo be ga na saha, a dan jamba, jamba i bure xamene, a dan kasara, kasara bure, a dan dan pammin toxo, a dan dan kammin toxo, an pay tugene Alla kamma na ri kiti, ken yaxu ke nan ta saha walla a ma saha, kine kurumba ke an xawa na ken ɲaxe mundu, a billa ga duɲini jeniye di, a na tu yala huma i na jeniye ɲa di ba, walla mi na yaxu ɲa di. Bo n ga da ke be fahamu, hari ke ɲaxu ga na a ga ma saha, ke ga da ken pakati ke ken daxan ke ŋa lew. A ma fahamu wa. Wa khamisa, n ga hi karagandi be ko nan dangani, masha Allah, wala quwwata illa billahi, ke du maxa xobe be kundu, a ga sanki soro ku na ga sasa. Naam, n ga karagandi be konno, ke du maxa xobe be kundu a ga sanki sasa hadamaxun naxa, a ga sanki sasa hadamaxun maxa, walla a ga sanki soron naxa, fonne fonne ta, a da kinen xa sinca gay, fonne fonne fonne, i ga da xa sinca gay ya, i di n daga yaxundi, ke du maxa xobe an xawa ɲaana kambire de. Ka a xo an dan ke moxo kundu ke hay wacca. Yaxare ngirni ay Conakry kelliti Angola. Illa pasi na denge Faransiya ken na gol ɲangen nari. Ho ho mangen ɲi inta ga yaxundi. An nan naburun goyini saganga. Du maxa xobe ge ma ɲaana kunduwa. Ke du maxa xobe ga sanki sa soro kuna xa honne honne nda gal sinja gayya honne honne an ga da haqqe berindi hangiya. Ke du maxa xobe ɲaana kambire. Kudo yaxare maxa daga duni junubun noxonde an ga nta xala. Sabunu yogonu a na nongani kungana ɲa bire be yani sariya laxe a ga daga yaxaren na kinen na burun cagay. Yaxun na bogu junubun tay. Kun cabunu terinka de. Gellanga kun cabunu noxondi. An ga dan kina na buren cagay junubun tanga yaxun bogu a ɲeme. An ga nta kun cabunu di. An na tu nanti an dan cago ɲa dabari. Amma ga ka hanga a di sagon dabari. Xa ga na jongi modi be nanti ke modi yan di xa na ke modi xa toɲa. Ho hana, أن ترى المرأة من زوجها ما يضرها في دينها أو نفسها أو أخلاقها. Yaxaren ga na fo wari kinai. Ho be ga yaxare ke torono i dinandi. An ga na ho, an ga na jikku waran kinai. A gan torono an dina, a ga ho torono an dina, ma a ga ho torono an ɲonki, ma a ga ho torono an jikku. A na yi a bange xa tu inte ɲaɲi de, nan daga gajaba ne hede paw ndaga yaxundi. Ala, amma ken bugutu ala fi dura taxe. I fonnan kinana ho wa dabaranga, awa ho torono an dinan, ma ho torono an ɲonki, ma ho torono an jikku. Sariya nati i ga ɲa kundu, Allah wan kinana burun cagana ni me kitan nan me kita. An torongo sabu hanandi, والثاني. Sabu hillandi, إذا كره زوجها. إذا كرهها زوجها ولا يريد أن يطلقها، وإنما ليجعلها كالمعلقة، فتفتدي منه بنفسها، فتفتدي منه نفسها بمالها. Sabu hillandi, a ga daga yaxaren na kinen na burun caga yaxun na bogu junubun tay, kinen ga na yaxare ke xoli. Dimma kebe ke tan kinan tan munda. A haju sun tan maxa. Anta munde ga ŋallaxa. Anta yaxare munda yaxunŋa. Anta walla sorotunanu xana yaxi. An ken na munda ɲammaxano ŋa tan na roxa butten nan bi. Ke yaxaren nan me xa duruwa ŋa maxa nanta ga ɲa kunda na burun pay nimme kita. Bal tuwano yogonu immenu kunda ga nanti a ga na tora ŋa na kasa ho yaxare ke kamma. Kine ken ta munda anta haqqun kinnayi a ga ni yaxun bagandi anta pakkille me sa ga na kine ke. An toronga sabu hillandi ndi. An kina ga nta munda. Anta munda, anta murnu yaxuwa, kan kina ga itan caxan ka manna dambu. Andi kiten caxan ka manna hitta. Awan naxa hana, ti gajan xaso be ngore gelli gelli, gelli mama karasine xibaru na kulliti. Kenta duruwa kinni yaxare nan tan nan kina na buren cagay. Ken ken ni tanda ho dabari ya taga linginda, ando sariyangu be hinta dome kendi. Andro ngandi yana gedi. والثالث. Sabu sikkandi be, yaxaren ga ra wa kinen na burun caganay. An famu de? Ana ga nta junubu ga nta kitana. سوء خلق الزوج مع زوجته. Kinen ga na ɲa jikku burugume. Kine ke yaxaren ɲaxi go ay go ke jikku ɲamana. Kine ke kori muɲini ken jikku kamma. Ko kine be ga kahindini, laxaran bure. Gana gittanga anan ka, anan caranon ka, anan loxo soron naxa, A na ɲagundi, an ga na ti Alla nta toxo ke yugo maxa. Alla wa na burun cakane. Tonŋu ɲaana maxa sari Alla ke. Walla kiine be ga ra geme nan payibandi. Fonne ɲa ta, a na daga xibarin cu sanki do duna batten ŋa. Walla yaxare be kiina ga ɲa sangana ŋa. An kiina do jaxaru ɲa ga jemini. An da ken do an da n kitten caxa ya ga siren kamma bari walla. Droit ŋa maxa na i gonna, parce que jikkuno hayi, kun jikkunu ma ɲa Alla, yaxare sonta ke muɲini, an ga n kiina yaxun ŋa, an ga tunanti tole ɲaani, yaxare be ga ra ke muɲini, Alla ho, a daga na kiine na burun cagay. Walla an kiina wa dolo minni. A bara dolo minne ŋalla. Kompen pakka dolo ntina ga ko kafirin ka. Droit ŋa maxa na ɲaxun baga, nan darangani, an na burun pay. Xa kusun tanken kiinay. Aman kuma yogo, a ke ɲa ha muruna, a kora kitta. Koronta maxa ɲaana xorona sappen jongon toxoy. Koronta maxa ɲaana sukkurun jongon toxoy, wona sappen jongon toxoy. O maxa sukkurun jongon lo sappen ŋa. Amman kiinaro yaxare wari dome. Aman ka, anta sagan kana. Aman payiba. Aman loxo, gajan xaso wa ɲi tay ga dangi. An da hoyu ɲa ŋa yi, a ga da hoyu ɲa ŋa n xayi. Sharia ta kina kundu patten ken dangiri, tinda na buren cagay, yaxun nan bugu. Mangati jagananti, kuda he golle sexi, kuda he golle sexi, kedi mama de. Adi mama mene. Sere maxa horo sorra ken noxoni kebe a ga ma ko. Bon, hara gana ke ta, yaxare ke ga ta ko, i ga ma ken ko wa, bon. I di digame ɲa daga na filinka, i ke ti ya, xo a ga ɲa kundu ke ta, bon, i ɲi ga da futampo, i ɲi ga da futampo, ncaga ŋa, sasa ke ta, est-ce que yaxu ke ra wa rono ke halle ba? I ke maxa, est-ce que yaxu maxa wa nan tahi? Bo jagananti, an ga na toxon xadi, yaxaren ga hata ga da xalisin kini i go ŋa tan. A ga dara ga ta yaxun bogu. Yaxun xa ga bogu ke to ga na yille ne kattame. Il faut an tahiya. An ga to a ga ne kundu ga ne, xara ga ne kira gemu. A ga ne kundu ga ne, hagar kebe o kundu. Kundu ga ni mene, ndeni ke ko no kati. Nan tangada ya, alxulu, juma xa xobe ɲaani. A ga na sere ga na ti di yaxare wara. Kiinen ga na sagandi. Iddan noxondi, yaxu kurumbantay. A ga na sagandi pendant 3 mois. Yaxu kurumbanta xay, a kaccen ŋa no. Xa ga ɲa nta xa ɲaxu ɲa di hangan xarisinu ŋa. Hara da kinay, ba a da kinay, 1 heure de temps halle yaxaren nimisi, awa munda intoxi yaxun ŋa. Ke yaxu hana ken bono. A tahiniya. Yaxun tahiniya, tafundi kurumba. A ti ke da ke digame ya ko nanti n ke da ke ko. To ŋuɲani, ndem ke konno. Xa fo be ga di mama, a ga daga digan xaso kusu riti xadi. A do nda ga téléphone key. A ga da wara haut-parleur ŋa ma gin terinkana, n ke ga nta nanta win terinkana, ke su min toro, hari be a ke maxa yaxu ke nta ɲaana. Xa do Alla na ga na yaxare ke digamen ga ni ke ay kiine ke da. Nanti he, a ga ɲa kundu, awa, yaxu ke, o maxa sage me hina, o na tuwano ntirindi. A ga na ni, i ga da digame ke konin ke da moxo be kundu ga heti nga tewo na nde kone. A ga si moxontu, ntewo ucinne ɲanka. He, xaranmoxan bakka to, i ma ko kundu, i ma ko kundu, i mi digame ɲa famu. O na mundo n cage me yayi. N ke ti o ra nta sagene me fo yaxu kurumba ɲa nta yi. A na taxani n pay, na ti, aha, an tongono. Ndemi ke konno. Xa hari be an ke maxa yaxu ke nta ɲaana xadi. An ke maxa yaxu ke nta ɲaana. Amma maxa yaxu nta ɲaana. Leri 40 minti nda ke ɲa kina xay. Xati mbara xa terinkana. Xati maxa digamu ŋutu. N ke na xa digamu ŋutu kam moxo an kina il n'est pas parlé, il n'est pas là. An ke ɲa haga dan kallun ko, an da man dan kallun ko, xibaare ke be su ga pasa xa ke sinan pakke su lew, n ke ma tawi kundi. An ke da wara ma détail ko. An ke be ga nan da détail ko, ke sasa kunduwa. N ke da wa xadi ga mulla ga nani tongondi. A ga na i xa ga n pare hinna ɲeme. Na xa terinka. I go hi ga na ga ma wara xa na taxu, a ga minda hay. A ga nda du ɲene yaxun nan ciro. Hari xumbane xa maxa yaxun da ɲaana. Xa nta modin ke mulli ŋa ra an continue i dara surunŋa, duna winterin kana. On daga warrabiu. Naxatandin pa yaga daga yaxaren na naburen saga kine yaxaren ga na kaminanti gami yaxun bagande suranti kine haqqen kinnay. Ko kine ke na moxono wa ɲaana yaxare ke. A ra nta kine ke faqqen kinnay, a ga na a ga toɲana ko ga na ko halle moxo we. Khalas. A ga na masalan, awa juwene. Yaxare lanta ke muɲini. An dina ga hana. Yaxare lanta ke muɲini. A balli da saxura, i yo ŋa balli da saxura. Ya harlanta ke muɲi, kudi menu, di menu. Kananti ŋa ɲaxun bagandini kundun, kundun, kundun ŋa ta. Allah bagandini. A ɲa honanduwa, kata Allah billahi kiten ta kan kamma. Ka ke xu gana bugu ke xanne kamma. Annabi ɲimmen terinka, أيما امرأة سألت زوجها الطلاق من غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Yaxare wo yaxare ga ni yaxun bagana mundu kine ŋa nanta a ni wara. A ni ho hontano. A ti arjanna ti min paramini ti ke ɲaxare ya. Ya, ken bire keta. Diga moxon pay kiya. Ila arno gemundi sahabay. Ila arno tangano gemundi sahabay. Wa su'alu ta'si. Tirindi kabundin pay sunga hidanginde ke masumu. Way warnya ganyanyi. I da tuwande ke joppa. Ma bitalagaru keta i sumunte i kina di muntu. Jongalu ŋa i bara maxa. I ma katu kille kita maxa. Mi fayda mi ga yaxun dabarini. I da kota bane ya, i da bito hilli ya sumuna ken kota tuga. Yala humma kundu ɲani ba ma kundun pe an ke siwo ken kora fahamunu wa de. Ndoro ŋa di an ŋa tallagaren xibarun xa konno, sun xason tallagare. Yala humma an ga ti bitalagare ɲani keta xa ga da tawara yaxedi. An na do sun xaso ke joppandira ke an ma jonŋa sumunu. Katta lagarun ŋa an katu sumunu. An ga sumen noxondi sun xason kotalagare keta an kina da yaxun dabaran ŋa. Nanti xa da yaxun dabari. Walla man na do wa sun xason ga kara dimma ke be keta an ga ɲi tambonu kutu gana. Tambonu kutu ganden kotalagare ɲani xa ga da tawara yaxedi. Da simma a durwa ɲana keɲa. A ga ni xa ga kiɲe me yanga tambonu kutu ganden noxo ɲadi. Al kafarantanga. An na kota bane ke a tugana ta kota bane mbonanga na tuwa kota bane. A dan tarda bane ya ta. A ga ni xa ga da tawara yaxedi sun xaso ke bitalagare ɲayi, sun xaso mankara, xa sumunto, majiga di kenga ɲini. Xo an diga moxo ke an dilla sama honnini. Ke ɲa ga na yi su, xaran ken ga tugana al kafaran xa waxa. Wa su'alu li asiru tirindi tamundi mba yaran xunne. Maxa tirindi mba mu siri. Ma ti goriɲanga, xa xaburo ɲayi ba, i na ho baganda ga xo pine, i da na daga xaburo ŋa, i na xaburo ku jaba, i na jongi furenga, toxo nu ŋiya, o do turen taxu ke masala ŋa sine, nan du ho ho gani ku goriɲan damuwa, silami nan xawa an na latiya, sondo me na ragana, na kawanti. An ga sikka ho ho di a wara nabi ti, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. والسؤال 11، tirindi tammun ba do ba من تزوج امرأة منذ 20 عاما. I da yaxare ɲa yaxi gelu 20 sine. Yaxare ke, soxiye ŋari dana ga, i da ri sanko me sino 10. Inta dingiratu, anti dingiratu, ken palle yille me walla. I tarangane a ga na yigo wara ɲaxay. A ga na yigo wara xumbane a ɲaxi. Xasu sikki halle, a da koɲi da nanti da yigo yogo wari. Iyo munda i ɲaxay. Xa ga nta yaxun ka heti kebe gi dan naxa. Il faut n daga tribunal ya, o n daga yaxun ka heti ke baga, n daga yaxun ka heti ke bogu o naxa. Bon, ay tribunal maxa nan da ɲa yaqini ya. O n daga i gonti ke nta munda i ga daga na fanganga. I ma daga i nta daga na. Awa yaxaren di gellanganta kendi kuna. Gelli ga to xa maxa i yaxunga. An da bane ken dabarini. Yigo ke ti nin tirindi ke ɲa yi, gelli ga na pare sase, yaxare ken toxi yaxu ke. A ta di hutti kurumba ŋa, walla hutti boyi ke ma wara. I sure bakka me yata sino 10 wucce. Inta ra xetu, anti ra xetu. Ala jawabu na ta nangani jabe ŋa. Wallahi ku tirindi ku yogonu, Allah samene ya. A ga xo i ga ho konno, a na a ga ma ɲa. A ga pourtant a ga ɲa xa de. Masaxa ke sere wa message ke ŋa lo yere. Na fo ko nanti ke ya ɲa, a na a ma ɲa. Maji ke ŋa ɲaana. Na same ya de. A ga i bela haydi. Sero lo yaxare na yaxi 20 sine. Xa na sino 10 ɲa do. Sino 11 ke xanta me seda lew. An ta ra xetu, an dalla xetu. A ga i mena ke hay. Ajibu jiddan. Wa thalitha, n ga hillandi be konno. N ta tu hari sanke n ga ci nan ta waxo, bawo amma ware ko na da. Getan ke ɲa mati an darangana ga na yigo wara an ɲaxi. Wara wa ke halle. Fa haja talaqun bi saraha. An baga da wara kundu. An ga na ta ɲaxen da n ga na yigo wari yaxay. Awre maniya. An ta ke yaxo. Inda ngara. Xa ga na xanu xa ɲille katta meyi, gelli Allah ga na kerra kutu, here nday yaxu kurumba ɲanta hini, futtampo kurumba na bogu, kan patu an ɲaxe kedo, ke yigo be ga da mundu, sasa kundu, a do ke ɲaana kan moxo. An na mani konno ke ɲigo da, amma i na lahidun kinayi de, korno hinun korosi de. An ken xa be ga ta xo, an da mundan na daga tribunal, kan daga divorce ndabari. An ɲimme na hay, solle xa ga da sikka, a toxo saqa. Allah yaxare ke yaxun nan bogu. A ɲaxi sere tanai. A na harbi kahitunundi. A to kanke ɲa yaqaxundi. Kellono kan pakile. Yaxare ke daga tribunal, an daga yaxun demande par la force. Juju, yaxun baka moxono hilliya. Par amiable, par la force. Et tu n'aimes pas la femme, ta femme, tu l'aimes plus, tu veux pas qu'elle reste avec toi, et tu veux que pour que divorce kendo xa gana xa gadi, à quelles conditions? Bon, ça, c'est pas faisable, comme on dit en français. والسؤال الثاني عشر, question 12 bay. Nan jalli huturon bal, i di kapalla may wani sallini. Kanyani miside et, yala huturon kiri, i ke da arkannu filli salli kata billa garni, a ti maxa salli, bo abo kunda, Allah wa sallini. Allah wa sallini, annabi ti صلوا قبل المغرب. Huturon ga na giri kata huturon ga sallini ga salli. Maga kini liman shaga ndali ni beda. Huturon tallen ga na giri kati billa ga sigindini. Ngana daga sawulin tike mowan. Ikilum paydo ke hadisi hay ma ko dono. E gonu madunge huturon jallen ga. La haraja. Wajibi hetiwo. Droit ngam maxa an nan calli, huturon callen, i ga na giri kati ga sigindini. والسؤال الثالث عشر. Tirindi 13. Tirindi 13 bay. Kebe ga ti kapalle ma, i da ni dome, a man sallini, i da fina geme homo, a man sallini, i kuyi, a bo kunda ro gundu, bo ma ti kuya karawo. Yo, an na famu de, e kembere keta, e kuyu ke noxondi, i di tirindi, ma wa sallini ba, walla nda sallini ba, bo diga ngabe, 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 alhamdulillah, i di golle ke moxo ncagandi, a da ngani, xay ke maxa ta ken da ngani a kara. Wala i ke ti ta, salli de, i kuyan da ngani, moxo yogo hi kanunde, alhamdulillah, a da salle ke joppa, ya Allahumma getawo, i ga kempa da ngani, i ga ma kalle ke ko na da ngani. Bon, in xawana kalle ke ko na da ngani ya ba, walla i ga kempe kebe kundu, ken ŋa siya hari ga ma kalle ke ko na da ngani. A xoni ke sasa, alhamdulillah, a da salle ke joppa. Al jawabu na ta na ngani jabe ŋa. Awalan, alhamdulillah, muri honni salle ke ay. A ga da salle joppa bane. Yelli Allah ga no da sabati salle ke kamma, ay no da sabata kamma ma kalle. No da bugu bakka sheytane maxa. Illa ni an ga da ko na da ngani moxo be. An da sirondi, an ga maxa kati dono ŋa. Bon, alhamdulillah, a ga salle ɲo bane ko jita, an ga maxa kati kalle ke nan danna wari a kara. Hara ga na ɲi ken ga nta sere karni, i ko tankane. Xa an ga moxo non ko na da ngani, an da sirondi. Bon, sikkandi, nkiya maxa ra sirondi xadi. Nkiya ma ɲi non konno ke tamene. Bawa nke be ga kuyi. Bon, aha, masha Allah, la quwwata illa billah. Nan da kara an ta no mugunday. An ga no mugunday keta. Ngi xanan ko na no mugunday xan da warla wante. Ngusa daga illa ko no. A kama ngani sasa ga siti ke sasa. A ga na ga ta sa ko kalle ko nge do ke ɲa gare ma ko. Amma wi ɲa ko kinai. Amma wi ɲa ko kinai. Anta ho o torno, su tota gara on ta kuyum pasaretu. Yanda famu de, i ga ko no mo ko be du yimme du wo. Nan kuyi sere nga na kara, tafsiru ngumu nga hobe konno, a wure ni wuyunya. Yelle Allah ga na uyudo sahanga, o kudan kenda, kencuda lew, a do silami le mencuda. والسؤال الرابع عشر, keso 14 a do naxatandi. Hati di habatugunne ana saharranga terranga. Kan naxa hangana ɲeme, a yan tilemo nangani xa da xalisin bagandi, o na naxa hankobo. I na xalisin bagandi, i na maron kobo. Xa ko ɲini kara nan di habatugunne ke bane an sikki naxa hakki. Nga ti ke mantano waba, i habantano, i habatugunne ke bane a toxon nan koni. I di ntirndi keɲe kon saye. Al jawabu na tanda jaben, daga mpaju. Haban kanya, be ga da kebe ronda ɲimme da. An ga da ho ho ɲa Allah wa mbarajini. An da famu de, kana wo kuy menan xawana famu, ndi xa sura gunne ke. A ga na nga dalla nga ronda ngolle nga me. I watunu nan ti xa sondar ri, hari ga na bane to gongo. Ken ga nta xa, ko karan ko nan ti a bane ntaritini, xaso naritini. Ma kundum be ma, ken ga nta xa, na sa ga maru nun kay daga na. Ngela nga wara kundum har bane ntay. An ke mbara jen ca hantenga Allah bange, an bara ken ca hantenga Allah bange. Tirindi karagandi mba, ya ga na daga hiju nga sa, sanda fiju ngollen cu dabari lew. Xa da Arafa dabari, na likata Mina biton na ɲeme, an da ko cumpitta. An da gani Kaba yori. Ama to an da gani ho ho ya ganda tawaful wada'i. Xa ga daga na sare al Kaba yi tawaful gara ke, a to ko ya gara ke da kembane, a ko safar langari. Jama ke garanta dukku, min daga. An ga wana ɲa kammo al jawabu na tanda jabenga. Tawaful wada'i wajibun fil hajj, fi haqqil hujjaj. Tawaful wada'i xa ga na daga hijju nga, xa ga ni bakka, kata xa kara, nan daga ali Kaba yori, sare rawanga ne ken wajibi ɲa hijano nda. Tawaful wada inta umra ŋa de, a na hiju ɲa yi. A na famu ne, xa ga nta ko yaxare be ga na ini su ŋari, walla ga na xaraxa horo ŋari, tawaful wada inta ke ŋa, yanbana ke maxa an daga. Ibn Abbas hadisen da ken ko nanti, radiyallahu anhuma, أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف على المرأة الحائض. Ibn Abbas ti, i da hijano ɲamare ga na i bakka Makka noxon di, i gollen lagaren na ɲa, i n daga sara Alkaaba, i nan daga tawafu n dabari. Xidane wondi, nden dabari yaxaren kende, yaxare be kitte nga jindi, ini su ngaro bane. Sare horo automatiquement ga rono. والسؤال السادس عشر, tirindi tammundi mpado tummundi, تزوج امرأة منذ 4 سنين. I de yaxare go yaxi sino naxati irigi, jaxa watte xore ke ɲa. Sida, i ke matu. Adama wundiya. Ni ga be ga na vacances ŋa kara, a wati, a ga wati, dogotoron da ko nanti watte ke ya na yi. Ken da ɲi a wari jaxanti, a wa xasu tummi. A ti dogotoro ndangani, a na pikiri li in care, i sare in kan. I ga moxo be tampi, de sare. I me a na tu, tore be giya. Dogotoron ti i ga na ken dabari su, lemme ke xenne ya de. A ga na xenu danse ɲa ni, a ra wa birene, a ra wa sene an ta birene. A ta na riya, i ga moxo be i me a na tu xa ken da ɲi, kine ke ke ɲille katta i terranga. Dogotoron da pikir lo yaxaren ŋa. Lemmen ŋa, lemmen xenu. A na xa sinte, xasu tummi walla xasu ɲeri kontonte. Tayib, a ga ra sara, dogotoron ta da maxa bugu selle. A da tuslo, a da ɲi kompendi, a na toxo yiramun cakka kamma, kudo ma a tagayen na timme. Ndesane, kon Afrique. Europe ga na i ke. Arno, veri noxon ɲa. Katta Alla billa ga moxo. Na da maxa bugu kompendi. Na yiramun cakka kamma. An na famu de. Awa, fimene manga keta, masha Allah, la quwwata illa billahi. I ke da me sa singara. Lemine ke, a da ɲa kundunga. Ay manci yenga ɲa, bito sikki manci yen balle, lemine ke fati. Bena ke fati. Kine ke ci da me sa singara yaxare ke, i tan ken xa kunduwa. Ane ke gan ke mutu ya gonga. Sidan ŋa. An kuran ma kunida. I ke Alla ga mi dema, i ke na kita. An te ne, Alla ga ma dema, a ga na kita. An daga pikir landu ina leminen xara ga na raga na xenundi haqatin kane, ken xa ga fati. Sasa ga ɲa kundu kene ke, i ke ke ɲampa maxa. Xasu sikki na wutu lenki, ta wa idda ŋa. An na xa hangiya, ordonnance su i ga tanna xobo, an ga na Alla hi an na kunida, i na wara katta ŋa, xasun cikkinda timme ta, an na ke ɲampa fanka ŋa. An na kiti kunduwa. A ga ra terinka soxoba ŋa ti ken da xasu sikki ɲa nan kandi. A daga haben banna. Lemme ke ga fati, i da haren ŋari haba i soro li lemine ke hirindindendi. Yaxare ke me daga katta haben kanŋa. A kiɲe haben kanŋa ko yu sikki, yaxare ke ga fati, ndesana. Yaxare ke ken fati ye, i manu ŋa ko ni haba da. I da haren ŋara soro ŋa France ge laga France ye. I ma ko ni ke da. I soro ŋa giri nan daga yaxare ke fati yendi gira mugu batte be di i giri, i da ɲi salla i da wa kaburo ŋa. I ma hare dora ŋari ki ga yi France ga jamane be. Xa kendi moxo su giri ya nan daga sanga siginga, nan daga duwi de. Est-ce que silama xunda mani ko kedi, ken xawa ba ma ken ta xawa? Al jawab. Na tanda jabe ŋa. Alla ga na hinne xare ke. Na xaburo ɲuwa. Na sabati kummen noxonde, ndesane. Allahu akbar. Nga hillandi be konno. Bire be ketan ken ga da wara. Yaxare ke fati. Lemme ke ga fati. Ngera simma hoho maxa toxo kudan ken cu maxa keta. A ga nta duwanŋe. Nan duwa da Alla ga na yampa maxa, na xabura ɲuruwa. Na ga tanga watte ke maxa xaraga, maxa se anta ke moxo di. Ke watte ra wa ɲini serenŋa, anta yaqqen lagan. A ra wa ɲini yaxarenŋa, anta kina lagan. Nke ken da wara toxo maxa ken bane yay. Xa nan to warno ke détail kendi mene a ga fati mene, i ma ko nan dangani, i ma sirondi, i jaragi, butumbi ɲandiro ke di ba, na hanta xa kuy keta. Alla kiti kenya kunduwa. Khalas, qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Alla kiti kedi gana gana ngani a ga dabari, o ndangi yere. والسؤال السابع عشر. Ke su tammundi mbay alo ɲerundi, عندها ولد. Lemme ani maxa lemme ke. Ane ni makkare siri digamen da. A kiɲe digame haqqatiya. Xa a kor digamunu. Ane ni makkare digame da harisa. A jotun cuda digamen joppa. Sere be do kinga na daga setan jarandano mbange. Inin tirindi ma howay ma honday, aljawabu jaabe ŋa duwa ŋa lemmen da ay na nenen karati sahenŋa. Alla ga na sehendina timmandi, Alla ganta Problème su kiɲa su henga, Allah ra hoda kenga ya subhanahu wa ta'ala. Hillandi yanni megati halla keta setan jarandano. Anda maxa dagano keta. Amma di setan jarandano ɲa. Kun jarandi moxo kabante ɲani. Daga duga torno ngari, na duwawu mundu soronga, ɲimme na duwawu ndabari, anna sadaxanun bagandi, insha Allahu ta'ala. Allah gana kiti, ana digamu. Allah ntaɲa, a gama hari kita digame, an bismillah. Ho ga giri Allah bange, an bismillah, tan, korna tongondi, a halle ɲana xeeri mbaneya. Wa su'alu thamina asara. Tirindi tamundi mba yere alo segundi, i kagu ɲaxare indaha sadiqa. I kagu ɲaxare me ɲaŋe go ana maxa gellaro ke ɲaxanne su, gellaro ke ɲaxare suga me ɲaŋaxunni. Xa wacce yaxare ke toxo malimu. Soro ma tiga, nan tanta taxunu. Ma ti yaxare ke yaxun buguwa ba. I da ko yaqinna, i ti ke yaxare, i malahi ke ga sikkanŋan kompendi. I malahi ke ga ar nan bange de. Yaxare ke jikunga moxo be, be su watu. Ke gana sigan kompendi su, i na ŋalla. Ken na ɲantu axunde. Awa, ke tay ke giri, i daga vacances ŋa kara. I ka, debegumu taxunde ɲanki ɲano. An ga to i gona ke ɲana feti xore ɲa. Danŋo, i ga legene, jaman nari, i ga jakkindini. Ŋa tu yaxare ke di ka ke di ke ɲani. Awa, a xusa ke ɲa i kagu ɲaxare ke. A daga taxu ma kompendi. I dangay, i ma hara kara wallen. Hara nan dangu jam, i ga kanu, ha kadun ko. I ma se hada. I yaqinti da, serenga an balle. Serenga an kuɲini. I ma hari yaqen jaabi. Yaxare ke da tinanti butuwa, a daga. I ti yaqen, est-ce que ke matan ke nangani ke ganari an bangeri nan Allah. A ti ke matan. Har ga bugu taxunde ke adi, a ga kiɲa. I ti woyi me, harangana nga matalli. Est-ce que gelli gana konanda ko tabe nan ta ganari an bange nan Allah. Anke ma kada, a ti kiranta ken kono. I ma konanda, iranta ken kono. Mo sasa keta, hi halle yani, a ga da ko i me ɲa ɲaxare ke da. Nanti la problème bite di kina wara bidamba, me ɲa ɲaxare nti, a ɲa konni da. Wallahi ganna kentu. I ma i daga nan bange, i nta xar nan bange, Allah gana dunge. I nta monde ga ɲa xumborondini. Kimen di sasa kete ke digame ke be kundi ga da ko. Nan daga nara bange i wa walla. Ware nca hiyaba walla masaha. Digame ke haykiya. Bon, masha Allah, wala quwwata, ke gana girno, me ɲaŋe go yi maxa, hari bi kine ke andi ga munde. Me ɲaŋe go yi maxa, ken xati di yaqqe ɲa haramu. I tana sagandi, a ti ti an gana yaxaren paramu waranda sagen. I tan terenke ke wa ari jangana sittinga i na tirindi. Al jawab. Jaabe ke be gi maxa hina, anta sina amme ɲa inke nan ten ko hina, ona moxo kita an ɲimme xibaru ko hina. An bile ga na sinxe kari, imbe kari gano, ko moxo imbe kari wandi sinxe, imbe nga ɲimme sinxe nga. Amme ɲa ke gen bay tengunuwa. A hinga de ke be tirindi, o dalla ke jaabi ngo ga tambini. Wa thaniyan nga hina libe ko na gada. Alam naqul lakum la tasra'u ila lafzi talaq. O kuma ko na gada nan ti sere maxa jaw katta waranden konnenga. Digan gumu ngana lagi konno, yaxare nga kanna, na to xam ma wara ko. Na ta ɲaxe nangana ke dabaru, hobe gana bogadi, ma dabari. Ke ma sanke na jongoy. An gana ke dabari, ɲamarin tajida. An gana ke dabari su andi ngaja. Ke ma sanke na gongoy. An gana ke dabari, a gana fitna suyi, an ɲandaga. Ke ma wase gongoy, di dinanta nangalla. Ko maxa jo waranden kaliman ko, nara ken ko na gada ma ga tampini. An na famu, wa thalitha, nga sikkandi be konno. An ga ti yaxare ke ɲa konna la, an ka ko yaxare ke ɲa konna la ke. Nanti he awa, i kinanta mundangarni bange. An na ko, an na haram boronda dangani. I kinanta mundangarni bange, yampi maxa i ke mehe, an ga to duna kuna, duna malingo. Awa ɲini soronga yi dangari dome, ken konnaxu, an na, a na masansa yaxonga. A na i faranga mata tamma tenkuwa. A nan bange ngara, xanken dallanta konnada, amma ri kummenga tew ha, faranga ɲi kalla, an ga daga konnada. An ga na konnada gelle hani a ma ɲirini, an kina gabe megani, a gara wa konnada ngani ke. Allah wa hare ngalle, ya hare ke. Nanti gara ko kare da mala ha walli ɲakken bange. Allah konnada. Ka ke alhamdulillah, Allah kiti hin caw kun. Wara de. Nga na katandi be konno, wara yendanga. An digame ke ngara ko moxo be gelli kundu ɲa ga nayi su wara yentanga. Bawo anti anta ɲaxe ke dangani ke ga na ran bange su nangalla. A ku sari a bange amma ga wara. O tini ya tanda digame ko amma dabari. Ho hon tang. A ga nani an ga nta dangani ke ga ga na ran bange su an ngaranteni. Dambe a ɲeme. An ɲaxare nga iddanga. Ga mata waranteni. An danna walla. Yaxare li a bange amma ga wara. An da digame ya ko an ga maxa dabari. Alkafara xanta ŋa mene. An ga nti wallahi ke yaxare ga na ra n banŋe su nan ŋalla. Yaxare ke gari an ma wara. O na ti kure ŋa alkafara n bagandi. Wara yentanŋa. والسؤال 19، tirindi tammo ndo kabundi ɲaani ke. An ga na ɲi hadamarenme ga ni inte lagana, a bogudu a na ɲinte nci. In kolla ɲinte ke taba ga ɲa inte suyi. I di gira ɲaxare ɲanda me kuta, ma ti gira ɲaxare nti. An ga na inte be boganduwi, an ga ma be su, alxiyama xumbane ke ɲinte nta sagenanga. E ke ɲinte an cagenanga. Alla na ke ɲinte a sagananga. Xa an ga na inte be toxo hitine ti me. Manga da wara do jinkille nga daga ti jinda ga daga, kun ɲintu nta sagenanga alxiyama xumbane. I da me kuta key. الجواب na tanda jabenga. سئل العلامة العثيمين رحمه الله. I da Usaymin ti na Alla ga na hinne, an ti sere nga na ɲin kollanci. Manga na nci go ɲon kutu intu kuwan nan kawani ɲa kam moxo. Walla sego ɲo ku Usaymin ti, tuwano ɲogonu da ko nanti hadamarenme nga na ɲin kollan ɲinten ci. Walla inte su ga bugu an fate. Manga na nci go ɲon kutu an ni bu. A ti da ko nanti saybanu ku yogonu ɲi ke ɲaana, an ni buru. Surtout wa sabati, bo nanti korte ndano nga korte ɲa nati intunga, a do segoɲo. An ga na ɲinten ci, inte su ga bugan pate nga na, an na raga toxon xadi, an na buru, ayan pasangunta. Walla xawure hinan danga ma dabari junubu wanga. Ay. Pakkille men danga. An gira ɲaxare ngara keke mbe ko nan danga ma inte su bi ko. Awo, an nan batu ke maxa, an ga ma inte su bi. Alxiyama ko mane Alla nta kun ɲintu sagananga, ta digame nga tagayenga. A malayi xa mene, ko nan kata bakkay, golle su ndoxo de, a ganda ke mo ko. Ken digame sahante ti. Hadamarenme ho ho ga bugan patenga, a sagenanga xumbane. Alla ma ti, بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Hari doron kuduku, ɲeɲe be gidi Alla ti wiritini. Nan dangana inte be, awa buruwa nde, ke ɲan cagene, an ga ma inte buranta sagene, digan cahante ti. والسؤال ال20، tirindi tampilani ɲani keta, a do tirindi ni lagare, i di teyinne. I suwana kombo bane, salo bane ɲani keta. I suwana television bane ke hayini. I suwana tele bane nga i ga fayini. Futuro ɲan kiɲine, filmu yego an bakka futuro mpakkati. I teyinne ke ranta gilli ken filmu ayi men na ga daga na salli a do lemunu. Bironu mi ga do ho ka ho tele ke xanne nga mi ga kuru sallini. I na ti, xa kunta sallini ya ba? Xa inta gilli. Bironu i na ti xara, kono ga habu tele ke xanne ke nga inga do sallini. I ke xanta fitna munda. Yala humma a daga ba ire teyinne ke gajati ke yi ba, tirinde ke hay ke aljawab. Na tanda jabe nga. Télévision ku do, téléphone ku do, keti kartanu ku, i masibonu ɲogono hay kuyi kundu sasa. I ga seren kabana Alla farlan callun kinni haqqatinna. A do i ga kamana seren pakkatin lagana i ga bakkan maxa. I masibonu ɲa hay ku, an ga ti ku bonen ya, duna ho ho dambe yani, bonen ŋa xeerin ŋa. Wa fani nga hilani be konno, an bay ke konno ga kina da. A kona ga kina da, a na digama xana, a na digama da. Alla kon nan kina da, o nta ɲaana no ŋa ɲi namime. Hi bure ɲaana nga da waranga munda ngiri. An na girmi ti moxo be Alla ga da ŋaniya. An ga na ko an ta wutu. Surtout limunu ku ga wada yi gadi. Kun ga do sallan bala ko ke walla na salle ke salli haqqatin palle. Kundo ken bay demini an ba kon nan kina da. Gella ga na i ma ɲo ɲagani, an ga na hara ko an kina da, an kina ga kanna konna da, walla ga na konna da, a ga nta an kina digame ke wutu, an kina ga ranta pakkille bakka maxa, a mulli ngara, an ken nan callun calle, an nan folla kentexe. Diga tele ke xanne ke maxa da gandiransi. Awa da Alla naxa, gilla Alla ga na kanda, alhamdulillah rabbil alamin. A ga ma kanda ga, an ken ken dan ken bonda ba. Noxodun xullaxu an da dabari, a da wutu ba, an ken do baraji. A ma wutu ba, an do baraji. Alla ga no gemundi sahabay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ياتيكم العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الله محمد. أيوة، سمعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. وقد قال المؤلف رحمه الله. Xaramoxo jaabi Alla ga na hinnayi, Abu Mamar Saliha, risala kama. An da famu de. Musa, wata xa maxa ku bar ku dinganu ɲoŋe ke, ke hayi. Aba ko an kanu salna wure. Bon, ken bire ke ta, a da Alla tiga ken kota salli faren maxa, sallallahu alayhi wa sallama ken be. A di toxon konanda. Kitaben ŋo la inde nca bona konanda. Sere gonda mundi maxa ba ma kharaja wala kona gada. Ko xagara gara moxo be soxoba ke Asmawi ke. Asmawi ke mangati faqad sa'adani ba'dul asdiqa. Mais ɲangu ɲugo yudi ntirindi. Yo, ken bire ke ta. Axa ke a ba ma kharaja nda munda maxa nan dana kitabe wallahi da fiqhi nga. C'est vrai, Qur'ana ni kitabun jaxay, a ya ni kitabun po kallangundenŋa, kitabin cuna ya halle, xando Alla naxa, sere be ga na xenpe Qur'an tanganden bane, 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 kotiya. An da hi xoore kita, xa arsa, est-ce que fo ma toxo? Fo toxo, nani arpajo, sura ko maxa, ana, kembire, ma maxa kembire, limene go da Qur'an tanga Pakistani. Fa be nga talli Qur'ana sagandi maxa, muraja'a nga. Na wusa toxo kandana, a ga salli ni toy. A ga na ti Allahu akbar, nga kanna, ho hay, amma ga trompe salla get. Ndar ko Qur'ana karanga, ora dangini. Ala na daga taxu sasa n xawa ngiri. Ama badar xabala kiten xara. An xara nda diga mana nandi hey, an ɲana kundwa. An diga mu zalle mono. Laji mo gana, c'est vrai que Qur'ana ni kitabu ku kun jolla kanna ya. Ngara kintu an ga da legu ni haranga ma tanga. An ga do fanna sudane wonanda. Xa fiqhi ke do hadith ke do aqida nuku. La budda in ka Qur'ana. Kembere ke ta. Ida mun da maxa nan dana kitabe wallahi da limunu kuga katta dinan tunuta. A fay kenya mo kon. On daga koni jaabi ɲa ma Dramé. Wa ba'd. Amma ba'du. أما بعد. Xaranmoxo ti ken ga na dangi, أعاننا الله. أعاننا الله. Yelli Alla ga no deema, وإياك. وإياك. A danke a ba ma khiraja على رعاية. على رعاية. ودائعه. ودائعه. Sabre France matu mangilu ke xoti hasrat. على رعاية ودائعه. أعاننا الله, yelli Alla ga no deema. وإياك, a danke a ba ma khiraja. على رعاية ودائعه. An gandi kamma. Xadam, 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 wa ina barsi. Wala janga wala wala mun gurayya. Wata na akhali he honun na gani yemma. Yelli Alla ga no dan deema, akhali he honun na gani yen kamma. Igo ke me a toxoni Abu Muhammadu. Ba a ga da xar ken gota ma ken be. قال أبو محمد. Ka ke sunnati Abu Muhammadu Saliha. Kitabe ke, xirise be ga tana kitabe ke walla de, ken ɲa toxoni a ba ma khiraja. Xirisun kundu ga xisa be ko nora batana, ken xisa nta san. Ti a ba ma khiraja giri kara. Hari katta Muhammadu Saliha nga, nan ta yi de ma kitabe wallahi ni a gari. A ga jofe xojenga, a da ɲi Abu Muhammadu Salih, a da sala kaman mugu. A daga haji, wala a daga talibo mbay sanandi, wala ma na konde. A ga rini keta waɲo ko me, a ga jofe xojenga, ama da haba ngiri, na sike xarabe lagana, kudan katu yanqana sike, wala ɲogo mege. Nga ke no xona xirsen daro, ande sette singe xana ragada, na sette ma kundumbe. A ga na yanqana xana ragada, xana sette modi ke dibaga ke ci numele. I ga daga bani ndi ju daro talibo wa sinkamma, talibo nga sike ragada batte. Awa sinkamma. Ma siga to mulli ngurnu, talibo nga juxa juxa. Ta toxo ya afa, yimma kundan ko ɲa tenum pa yi kuy, talibo di kumbu tenga ko bendi. Wuri barni ko ga ga na meti, ndima ko ya on tenu ya pa yi kuy. Ya na fondin ta wuri xate ngamma, i ga daga na gunne. Yo, kibire keta, ken ko na modi na na raga na. Keta, iti a ba ma khiraja gari, a ga yanqa xojendi, amma Muhammadu Salih a ga girde bende a gari, ama da haban daga tigita da sike xaraben no, sike jappe nga kudu an katu yanqana sike. An ga du kempe daroye, an ge ngane sette singa sasa. Mamma dan baba ga lande ma silla gana. Ke, ken daroye ɲe. A ga da warita, a kusa ne xay. A to ke modi ken xa. Sere be gi mari haba walla sin xarabe laganden. Kampa kamma ga talibe do xarlem, a kusa ille. Ina ɲi gida xanu ko ana kitabe wallahi, ire mun daga ke tuwaxu, i ma saxay, a kusa ille. Ta daga ndi, amma Muhammadu Salih na, jaranto bi hinda kan, ke hay. Tara jaranto bi hinda kan, ana mugule. Bon, ati, igonu kuɲugunu mi gati, Mikael do Jibrilu. E ko jemu. Kuɲangili ma kamu gar ni moji ni ma. C'est vrai, mais, dige da ile jaranto fili. Ke ba ne da mi, in najawta, ke ba na ti fala najawta. An ga na kisi ke su, ke na ti an ta kisi ni ke. A kanu a yille, a yille kata xojenga. Awa, xaru yen cigi. A xaru, a ga xaru, debirin gombogu. A ti da fa war de, jaranto fillanti waxinni. Iti jaranto ke kiran kulle, o go ga mi wal. Yille kata xojenga, ida ko Abu Muhammadu Salih anda. Ay, ta mu kende, a ti mu ke ke loxda. E, mu ke, ke mu ke gari, sagata, i ɲaxari, bo a gari, a da ɲi, lemme yi maxa, ke mba da ma tere. A ga ti, a na jimberiya, a ti lemmen ku jinna mini, a ti mbaba, nge ba da ma tere. A ti giri ti Alla duŋeyen ŋa, a xusa gira tere. I ɲaxali yiti woni horori, xamu ke ɲa moxo, o manna dantaxi an ja tigita, a fara dantaxini. Yo, ken bire ke ta tarangani, ko be ga ni gema dantaxi mene, i ga da wari an ŋari, amma dan baba ga tigiti sin xarabe ŋa an da. Yo, a ta ɲi tirindini ya. I di xibari ya nanti sere su gi samana, sere su nti samana arjanna, a ga nta sere be gi deban tikiti sin xarabe ŋa, i nda i sette. I xa ma ken xanu xarle mane. I ma xanu talibe da, i ma xanu yaqqe da, i da xanu i ma di haba. Konda ken xibari ken ŋa. Mati ma diga jofa. Awre ha xo nan da ken lono arjanna. Sere be ga samana arjanna. Sere be ga demana tikita. Hari sey bano ku xasuma keken. Hari sey bano ku suya arjanna lo yengita. Na mugu torondi. I mugu tamme da nabi ga ti warno. Kama mani sale wonta na karni sere sire ɲani, salafu ɲani, i ɲa xilli Maliki tugunne. Xa nan di da arjanna lo yenko na da kallen kane. A do nanti sere su nta samana arjanna, ma be ga da mana sikita sin xirixen ŋa, ko na xibar ni ken ŋa. Annabi ɲimme daga. Silla mange nuŋe. Ko xama duŋe. Yo, ken bire ke ta, a hay diga bunu katta ke ɲi goy, ke a ba ma xiraja, ke be ga sabaji ta, a ba ma xiraja, lemunu ɲana maxa, i da Qur'ana xara, i da tuyi duguta, i ma fiqhi xara. I nta salli moxo tu, a daga mun da maxa, ɲi de ma kitabe wallahi ni ta, lemunu na salli moxon tu, i na aqidan tu, aswa ke. Ma na fam. Ken bire ke ta, a hay kitabe ke ta, ga kitabe ke joppana ke ta, a hay digamunu ken ɲigo wada. A ga ti amma ba'du, ken ga na dangi, a'anana Allahu, yelle Alla ga no dema, wa iyyaka, a danke a ba ma xiraja, a ga no dema mani kamma, ala ri'ayati wada'ihi, i xalifi fonun na ga ninnen kamma. Xalifi fo an ga tu. An ga na ho xalifa ŋa. An ga tu yeran kunna a ga do ho be, an ga tu Alla ke ma xara si xale hoy. Hayro suhuru quoi. Yaxo, toru, noxo, Alla ho he bagadi kinoy. Amma raga na sere be xalle ŋuta maxa kota be ken na hingi. Walla ho ko sa parli se lew, an ta xa terene. Xalife ho ke raga na ŋuta maxa. A ti yelle Alla ga ma ndema, Alla xalife honu, on kati na ganini. Awreni maniya, no suhunun na gani, on maxiru Alla kuten. Sere su ga na ɲi an ga di tanga, a ɲaxe ma harame hay, an doro ma harame mugu. Amma harame wutu, an ken da Alla xalife honun tanga. A hay du an ga na ken ɲa. Wa hifzihima, Dramé. Wa hifzihima. A do hon tanganden ŋa awda'ana. Awda'ana. A ga da ke be kino min shara'ihi. Min shara'ihi. Gelli a sariyanu. Alla ga da sariya, Alla ga da sariya be kinoyi. Yalla ga no demo, on ga tu ken xa tangana. A ya ga ni dina ke. A ga da famba. A ga to ma diga wuri jabi, an da fam. Iyo. Fa innaka sa'altani. Fa innaka sa'altani. Bawo an di ɲaga, ani aktuba laka. An aktuba laka. Jumlatan. Jumlatan. Na ho kahumanto sahanda ŋa ni mukhtasaratan. Mukhtasaratan. A xotten de pegani. Bawo an da mun ni maxa. Ko soxoba ke, Asmayi ŋa taxa dangani, ba'd al-asdiqa ani a'mala muqaddimatan fil fiqh. Ame ɲa ha maxa na ŋunu. An da mun ni maxa, na ho kahumanto sahanda mukhtasaratan a xotten de pegani, min wajibi. Min wajibi. Umuri diyanati. Umuri diyanati. Gelli dina ŋa jabinta hinu, mimma. Mimma. Gelli hobe tantiqu bihil alsinatu. Tantiqu bihil alsinatu. Nenu ŋa sehene tay, wa ta'taqiduhul qulub. Wa ta'taqiduhul qulub. A do sondomun ŋa tappa, wa ta'maluhul jawarihu. Wa ta'maluhul jawarihu. A do suhunun ŋa goliɲa ŋa tay. A ti bawo, an da mun di maxa nan dinna digan kafumanto wa sahanda. Maxa ɲa digan gillo, amara arisala ma gillo siri. Si xallon xoronde. An ga na daga muda wonan bayan na ni walla ma famali gillo. A ken ni hokka humande ɲa ta. Ken bire ke da ti, bawo an da mun di maxa, na digan kahumanto wa sahanda, mukhtasara, yogo tunde pugani, i na ti yogo tunde pugi mana ngabu. Gelli, dina ke wajibinte hinu, nenu ŋa hobe konno, sondome ŋa hobe tappa, a do hobe suhunu a goliɲa ŋa tay. Bo imanu ni ku sikkiya. Imanun al-qawlu bil lisan, wal i'tiqadu bil janan, wal amalu bil arkan. Alla ken na tawhidin digamen ko, an sondomen na tongondi tay, suhunun na goliɲa, ma kundu he. Wa ma, wa ma, a do hobe yattasilu, yattasilu, a ga soɲini bil wajibi, bil wajibi, ti wajibi ŋa min dhalika, min dhalika, gelli ken ŋa min as-sunani, min as-sunani, gelli sunnanu ŋa min muakkadiha, min muakkadiha, gelli sunnanu ku fi ko, gelli sunnanu ku fo kote, wa nawafiliha, wa nawafiliha, a da foneyu, wa ragaibiha, wa ragaibiha, a da ho xanunto. An da kiyamun di maxa de. Na kitabe saha, a xotten da maxa gillo, a na ni, diga, dina ŋa jibinta hinu, fo be laxu ŋa konno, sondomu ŋa tappa, suhunu ŋa rage na ngolo ɲa tay, a do sunnanun poxotondo i fone wo, mangari suwa. Sunna xoto ŋa di, sunna newo ŋa di, na ku sura maxa kitaabe ke noxon di, wa insha Allah. Wa shay'in, wa shay'in, a do folomanin ne, min al adabi, min al adabi, gelli jikkunu ŋa, minha, minha, gelli silaamaxun jikkunu, an da mundi maxa na jikkunun xa saha. An ga ri ni su yi kaane, yella ri no kiɲe jamu do xeeri. Yigen jikku, xenqon jikku, terendon jikku, saxalloyen jikku, a wa su konno lew, wa jumalin. Wa jumalin. A do ho kahumante min usulil fiqhi. Min usulil fiqhi. Gelli fiqhi lasidinu wa fununihi. Wa fununihi. A da gingu. Fiqhi nga taxu firu benu kamma, na kuɲa xili usulul fiqhi. Fununihi ni a gingu. Wala, an da mundi maxa, na kulo kitaabe ke noxon di, kitaabe ke noxon di, insha Allah, ni suro na noxon di. Illa ga sikke, wala no ga. Sha mun dura me jaabi. Wala ga wala. A jaabi ken ke, ha? Iya, ona giruno. Tere ke ɲa, dura me genda ke ɲa. Amma ba'du. Ken ga na dangi, a'anana Allahu, yelli Alla ga no dema, wa iyyaka, a danke a ba makhraja, ala ri'ayati wada'i, a ga le honun na gani yamma, wa hifzi ma, a do fontanganden ŋa, awda'ana, a ga ra ken kinoyi, min shara'i, gella sariyanun ŋa, fa innaka, bawo an ke ŋa, sa'altani, an di ɲaaga, ani aktubu laka, nan jahandan dangani, jumlatan, digan kafu manto, mukhtasaratan, i go tunde bugani, min wajibi umuri diyanati, gilli diina ŋa jabinta hinun ŋa, mimma, gelli hinu benu ha, tantiqu bihil alsinatu, nenu ŋa seyene tayi, wa ta'taqiduhul qulubu, sondomun ŋa tappa, wa ta'maluhul jawarihu, a do suhunun ŋa gollini. Wa ma, a do hobe ya, yattasilu, i ŋa sonini, bil wajibi, ti wajibin ŋa, min dhalika, gelli ken ŋa, min as-sunani, gelli sunnanun ŋa, min mu'akkadiha, gelli sunnanun pogoten ŋa, wa nawafiliha, a di foneyun ŋa, wa ragaibiha, a do i fo xanunto. Sunnanu kunu sikko, sunna wona kenni sunna xote, masala xo witiri jalle. Safi no witiri. Allah fara ma ken toxona haraga na daga waya siran. Kenni sunna xote ɲayi. Kiyen noro beniye, kiyen noro ŋa na bono. Patti kiyen noro lahi mexen, o gi loga sallin. Kenni sunna xote ɲa. Walla xaso noro ŋa na bono. Kenni sunna xote ɲa. Walla xumari muri, kan koro ŋa na hama ɲa. Kamme ŋa na hamarni, xumari muri na ɲana. Na ken tare bar kunni sunna xoto ɲa. Sunna no ŋono, kun kanu sunna no ɲa. Banan pilli salle. Salle xoro jalle. A do banan jalle. Ku su ka hinu sunna xoto ɲa. Ana fama. Sunna no ŋa no kunno sunna ne wuɲa. Masalan, masha Allah, la quwwata illa billah. Arakan no filli salli hanan kane. Arakan no filli salli hanan balle. Laxan jaran kana nan nahile. Futuron balle nahila. Sago kunu sunna nu ɲa. Sunna xoto ɲa. Fajiri ŋa kan num billi. Ina kunya xili arragaib. Annabi ga ti fajiri ŋa kan num billi. Iyam basu duna. A do hoganano wa shay'in. A do foyinne ya. Min al adabi. Gelli jikkunun ŋa. Min ya. Gelli silamaxun jikkunu. Wa jumalin. A do ho kawmanton ŋa. Min usul al fiqhi. Gelli fiqhi lasilun ŋa. Wa fununi. A da gingun ŋa. Allah ga na faamu jiti. Sondomen ŋa hobe tappa. Aya, ko sondomen ŋa saqa fo be. Tawhid ke hay nati sondomen ŋa tappa. Ma to wa ko no mo en français kan en français sud. Sud ka français kuma ko français men. Fa ngo digi ngal. Lakke ŋa fo be ko hidi anga ne diga ko ne sima c'est croyant, c'est croyant. Croyant, croyant. I ga na ti sondomen ŋa hobe tappa, c'est-à-dire, o ga na ashhadu an la ilaha illa Allah. A wure he nanti kamane suntali tonŋu kamma ga nda Allah ba. Ma wure he ke ɲa. Mbagara ke ɲa ko. Kebe kunu ŋa da ko, il faut ku ke ɲi dans ton cœur. Voilà, ke ya nati, lakke ŋa kebe konno, a do sondomun ŋa tappa. Na fi gurun galle kundi la ilaha illa Allah. Ana ni ga sondome ke di gendano, minnan. 119. ولا تقعد، ya, 119. ولا تقعد. Est-ce que tay, ya. Bismillah. A ti, ولا تقعد. ولا تقعد. An ta taaxunu على رجلك اليسرى. على رجلك اليسرى. An ta no ken kamma. Ken bire ke ta fayido, wala kona ga da salle ke. Gella gane salle be gani taaxu filli ga yi. Subuhan jalle, nda sima farlan jallu kudi. Subuhan jalle mbane yani taaxi bane ga. Kutu kusu taaxu filli yani. Salle su taaxu filli ga yi, taaxu hana ke. An taaxunu, an ta no ke ɲa kamma. An taaxunu, an ta ke kamma. An na ta bane ke saxuni ŋe ɲa kamma. An ga ɲi taaxunu nan tayya, maxa taaxu an ta no ke, an ga ɲi taaxunu nan tayya, taaxi la gare ke à la fin. Hana an ta no ke, an na bakka du wureya. A na taaxu fallan kambon kamma. Ken bire ke ta, a na tayyan dabari. Amma daga tandangani, ken ko da tandangani kamma ko, وثنيت اليسرى. Ken ko da hibe ke, daru me ɲani ba. An na ta no ke laga an na gunu. وأفضيت, an na bisi. Ko an na kati. بأليتيك, tanpallan kambon pilliya, إلى الأرض, kata oro kendiya, nan taaxi kamma. ولا تقعد, sidi. ولا تقعد. Hala ay, an ta taaxunu على رجلك اليسرى. على رجلك اليسرى. An ta no ken kamma. Mari. Parce que ken bay taaxi la gare ɲa keta. Taaxi la gare nke. Parce que nan taaxu ta no ken kamma, ken ni taaxi fana ke ay. Wala sujudu yi kuhulina kan taaxe. An pakile nga dangar ni giri. Gilla mo nane wanda. Kaga nani an nan bot ke manga tayyana. An na taki bakka du wure. Musa, abanda ba. Abamba. Ma ke gol. Rako. Est-ce que ko damar ke sigi? Tawi? Aha. Ken bire ke ta, an taaxunu, an na take bakka, an na taaxu sendi, 13. Yo, a ti, وإن شئت. وإن شئت. A ga na li ŋa nda ŋa ni ثنيت اليمنى. ثنيت اليمنى. Tate ke an na raga, an na gunu في انتصابها. في انتصابها. A saxundinden di. An ga na saxundinde tate ke an na raga, an na gunu. Xonke taaxu moxo kundu sasa. Est-ce que nta tege, nta no wege, nta ga kamma ba? Ma ta ga kamma. Nda bugudu weya, nda gusu. Ta tege, nda ke laga na saxundi kundu. An ga du ken kota, tanda ŋani, an na taaxu kundu. Ta te ndoro manna si kama kinga c'est dur. A ta ga na li ŋa nda, ta tege, an na gusu, an ga na saxundini, an na saxundi karan kamma. Xo kundu, xo ke moxo. Ke a moxo nene hon. An da bugu de, manna no, فجعلت ما فجملت. فجملت. Ni ken maɲa. فجعلت ɲani, an na aynu laga na daga. فجعلت جنب بهمها. فجعلت جنب بهمها. An na doron xoren karan ɲa إلى الأرض. إلى الأرض. Katta ŋiɲe فواسع. فواسع. A su daga nde ɲan. Galenga nanga na taaxu kunu, tate ke gunu, tate ke xonke taaxu moxo ta, tate ke kara, a kara ke, an na jonko katta ŋiɲenga, a ta daga nde ɲa. A ga na i nan taaxu Allan kambon kamma, tano ke an na raga an na gusu, tate ke an na sigindi, an na sigindi a doron mun kamma. Sere su ga be sport da ba an ray. Walla sere dingarantay, an na saxundini kundu a keta, a suwa ɲaana. Sunu faso, taaxu moxo ni ku suni sunna ɲa sallen. Sere nga taaxu moxo suri, a ga nta الإيقاع, na ɲonkolo kundu. I na tu ɲonkolo ni, الاحتباء, ta yan noxondi kundu. Magane sebe tanga wat. Walla a ra ga nta taaxu. Walla mana ɲonkolo kundu. Ke amma moxo du. Sara nga taaxu musini. Ndra nga ke wurdi ba. Ndra nga taaxu mangi angi mandalanga. Nan taaxu musine, an ga wure. Ha? Kama kada gari. Ku kenya. Yo. Sega jun taaxu ke moxo. Pat, o kata kata. Yo, imbiri kita. A ta daga nde ɲani fawa, so daga nde. ثم تتشهد. ثم تتشهد. Ken palle an na tayyan xara. Taaxu la an na taaxu geta. An na tayyan xara. Yo, tayya ke ga hube konno, annabi, an ga tara ga bita maxa wari, an ga kammundi. Kata, daga, i ga hube konno, qisa nun. Daga kiɲima, Allah place ke keta, ama Allah ke ŋari. Sunnangu mu kiya sande. Daga ma kambara ɲeru nu geyi, nan daga Allah place ke, kaya ga ke ma Allah wari, subhanahu wa ta'ala. Hari Jibrilu be ga ɲa kane, i ga kiɲa fatinŋe ke, Sidratul Muntaha, Jibrilu a biro no o gat office, a biro no ɲayi, ati Muhammadu, iran daga dange, danga nan. Xa ke so ma Alla wari. Ku jaga kiɲe ke ta ga jofe dingira ke ta. Alla ko sa kudiga mura kilunga nanti: التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات. Alla ga tara: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Andaranga. Alla ra kuɲi quoi. Après annabi ga ti amadu nge, xeeri ken kembe i bane. Annabi ga ti: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Keta tayyan moxo, a fay kena ko. A ti: والتشهد. Tayyan ga ni hobe yi, an na ti: التحيات. التحيات. Kantandu sennunga لله. لله. Iwa, Alla la, an ga kantanden tu. Siran daga dina a ga kantanden tu, Ablaye Ndiaye. Kantande. Mani ken? Kantande. Kantande ngani sere ke, ko misali, sere to yalli Alla fay. Yo, kello ɲa, a gende mani. Ko ando sere me kama, ari xabo me kama, xadalla kame, an na daga kanta. Sidi xadma. Mange mawago. Kantande, kuinde ɲanta. Kuinde ɲanta. Marga to wan kuɲini, wa ga kantana. Xagara ke xabe ko a wa ɲana, o harnde kati ya kanta, a ga na xaje. Ŋanati ŋan kuɲini, ŋan kantana, awrani ŋan kuɲini. A ti: التحيات لله. التحيات لله. Kantandu sennunga Alla da, الزاكيات. الزاكيات. Aywa, golli sirincu لله. لله. Iwa Alla da, الطيبات. الطيبات. Diganciru, الصلوات. الصلوات. Ado farlancalluncu لله. لله. Ina Alla da. Tayye ke be gundo ga garanga de, tayye ke noxondi. A ko tungure hayke. Kemere ke tan nan kitun caxondi kundu anta num billika. Dorom muku sikki anni gusu, dorom muku hilla anni futu ma kundu hanna ɲa kundu. Kirse goñi debe we sa sa vadi arna hinne. A ga na tayene barne andi kundu, a ga den kundu. Ma parole. Dege dege. A ga na tara bakari kundu he ana maka. Ina mun ngara. السلام عليك. السلام عليك. Kisiyen ŋa maxa, أيها النبي. أيها النبي. Ke annabi ɲimme, ورحمة الله. ورحمة الله. Ado Alla nema, وبركاته. وبركاته. Ado Alla xeeri. Tayyan ya gina sidi. Tayyan ko tuke hay. السلام علينا. السلام علينا. Kisiyen ŋa maxa, وعلى عباد الله. وعلى عباد الله. Ado Alla komon maxa, الصالحين. الصالحين. I sirugani. Awrani yelli Alla ga nodo Alla komon ju kisi. Keɲani gatini serengana ɲangana dulxoto. An ga na ɲa komo sirenga, an ga baraje be kitta Alla yimme a na haqqentu. Ti attahi, an ga na ti, wa alaykum salam wa rahma. An ke ga na salli sasa, an ga na ti, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Amma ke ko tayye ɲani ba. Mamma ti yelli Alla ga no kisi, ado Alla komo sirenju. Awa sere o sere ga ni Alla komo sirenga. Baraje nga da tandanke duwangen saba. Bal mana ba. A ga na sasan ke ni sere sire ɲa, ɲanga Alla batta, filla kappe he, bidi'a he, yaxarin pi he, di fayye he, sarna ko, normal nta, an tel gunten. Sere su ga salli Makka. Sere nta sajini a ga ma tayyan xara, ma gondum be. A ga tayyan xara manti وعلى عباد الله الصالحين, a pourcentage ngal. An ga tu baraji duro. أشهد. أشهد. Nga seedene أن لا إله. لا إله. Nanti kamanen ta di إلا الله. إلا الله. A ga nta Alla وحده. وحده. Ni Alla bane لا شريك له. لا شريك له. Kapalle man ta Alla جل وعلا. وأشهد. وأشهد. Nga seedene أن محمدا. أن محمدا. Nanti Muhammadu عبده. عبده. Alla komen ɲa ni ورسوله. ورسوله. A fare ɲa ni. Tayya, awa sidan pay sidi gabe ɲa ɲi na ɲi tayya ke. Dan kata ko na tolo ngon, golle men doxota. A dina, yagunte yi saxamonde, an ga nta kebe tu daga yaxe mon. Hinu wadi, hari sere nga ma kuntu, anta torane, nanti ko an ga ni duwa ngende barni, manna su ko arabin xanne, Alla ga ntara, a guju mbolo xanne, soni gan xanne, xa hinko nge su ga salle ke ken noxondi, an ga kun nan duya. Wallahi, xarle man da ko nanti kara, yaxare go ni kara, Fatiha ga ni Fatiha xaranga, a tina ihdina sirata, musinne taqima. Al mustaqima. Akor, akor. Musinne taqima. Lemine ɲimme ya xe ntoro faranji. A si daga na, yaxare go xara gondi kandi di mu. Subhanallah ke, subhanallah. Ata kor, akor. Idi ma, a ga ra hanna ko, Alla xore bunu nga jini. Subhan dange lemine, an ga ri toro. Ko anna simme kenga, anna gata kon. Saxamonte yi dina gedi yagunte yi, an xawa an xarnan duya, soko be ga ko tayya. فإن سلمت. فإن سلمت. Gellangana salamu alaikum ya بعد هذا. بعد هذا. Ke halle أجزأك. أجزأك. Awa nga sana. Yoga arbanin togono. السلام على النبي ke. Lajmanna kellondi. Majhabi ke ma ke ɲa wajibi. Xa yogonu maxa, An ne maxa salle ke salatu Ibrahima ken ni wajibi ɲa. Ke ya hana ken xo ne ken ni ran xonne, kate ran xonne. Har ken xa kille, a kille nga be ɲani. Ya sar kamanda ke a sugandi. Riwayat na ya ana, ana do ke ganta bana. An ga na kiɲa, "Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Te ya hana xembe, an na giri, an na sallen kuten timmandi. Ken palle ke ta, an na ille ke xaranga, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." An na rugun juga hay. Arsala kamangen barni ke duwangille be su ka hay. Nan daga nan ga nan na ken ka hay. Ken tanto kuma. Mangana wara kuma nan laga na do. Fa in sallamta. Fa in sallamta. Gella ngana salamu ba'da hada. Ba'da hada. Ke halle ajza'aka. Ajza'aka. Awanga sana o mimma. Wa mimma. Awa gelli duwange be taziduhu. Taziduhu. Anga kappa ke in shi'ta. In shi'ta. Agana linganda wa ashhadu. Wa ashhadu. Annati nga sedene anna alladhi. Anna alladhi. Fo nanti fo ke be ja'a bihi Muhammadun. Ja'a bihi Muhammadun. Muhammadu dagari haqqun. Haqqun. Tonŋu ɲani, an na ke ga ka hay. Wa anna al jannata. Wa anna al jannata. N nanti arjanna haqqun. Haqqun. Tonŋu ɲani. Wa anna an nara. Wa anna an nara. Jahannaba imbe haqqun. Haqqun. Tonŋu ɲani. Wa anna as-sa'ata. Wa anna as-sa'ata. Alqiyaman canga atiyatun. Atiyatun. Liyana ɲani la rayba fiha. La rayba fiha. Sikantali. An na kusu kapayya. Wa anna Allaha. Wa anna Allaha. N caxay nanti Allah yab'athu man. Yab'athu man. Awa soro ŋollini fil quburi. Fil quburi. Benu ga xabura noxondi gana kara. A da aya ŋolli na xon, Suratul Hajji aya ɲani ke. Kembe gana sigere, a gana girna. Allahumma salli ke. Ma kembe. Wala taq'udu. Wala taq'udu. An ta taxunu. Ala rijlika al-yusra. An ta nogen kamma. An ta nogen kamma. Wa in shi'ta. Wa in shi'ta. A gana linganda ngani. Annayta al-yumna. An na ta ne yengusu. An na ta te yengusu. Fi intisabiha. A taxundin lelli. Faja'alta. Faja'alta. Jamba bahmiha. Jamba bahmiha. An na doron xoren karanya. Ila al-ardi. Katta ŋiɲenga. Fawasi'un. Ken ju dagande ɲani. Thumma tatashahhadu. Ken palle an na tayyan xara. Wa tashahhudu. Tayyan xotenga. Attahiyatu. Kantandu sennunga. Lillahi. Ina Allah dangana. Azzakiyatu. Golli surunda mancuya. Lillahi. Suna Allah la. At-tayyibatu. Digan jennun cuka umandenga. As-salawatu. Ado farlan jallun karage. Lillahi. Suna Allah la. Assalamu alayka. Ngamma ga. Ayyuhan nabiyyu. An ke nga nabi ɲimme. Rahmatullahi. Ado Allah nemanga. Wa barakatuhu. Ado Allah barakenga. Assalamu alayna. Kisiyen ŋo ga maxa. Wa ala ibadillahi. Ado Allah komonga. Salihin. Komo sirugane. Ashhadu. Nga sedene. An la ilaha. Kamane suntari. Illa Allahu. Ganta Allah ba. Wahdahu. Ni Allah bane bane. La sharika lahu. Kapallen mantallay. Wa ashhadu. Nga sedene. Anna Muhammadan. Nanti Muhammadu wa. Abduhu. Allah komen ɲani. Wa rasuluhu. A faren ɲa. Fa in sallamta. Arangana salamu alaykum. Ba'da hadha. Ke konnen palle. Ajijaka. Wanga sara. Wa mimma. Awa gilli duwanŋe be ya. Taziduhu. Anga kappa ke ya. In shi'ta. An da lingana. Wa ashhadu. Nga sedene. Anna alladhi. Nanti fo ke be ya. Ja'a bihi Muhammadu. Muhammadu da gari. Haqqun. Tonŋu ɲa. Wa anna al-jannata. Arjanna kallangun den qaide. Haqqun. Tonŋu ɲani. Wa anna an-nara. Jahannaba himbenga. Haqqun. A ga ni tonŋu ɲa. Wa anna as-sa'ata. Alqiyaman canga. Atiyatun. Liyana ɲani. La rayba. Sikka sunta. Fiha. Alqiyaman liyanne. Wa anna Allah. Allah ta'ala. Yab'athu man. Awa yemmu ŋulle. Fil qubur. I ga xaburanun le. Tana gana wulle non non. Silla xorna ko. Sulamul Usul ya. Na di kitabe ken di Sulamul Usul. Ayi maxa de, nta tunga. Mani maxa ay pali ɲa. Na ay. وسم ذا النوع من التوكيد. O ken xara? Yo, o gambero ɲa. Yo, o fegel kariyo. On ka wagili wa haja thaniya. Kirama dalla hagara jop. Sullamu ke, dalla ke. Silla ɲa ma dalla ka hay. Silla ɲa ma dalla, silla ɲa ken ka hay ken ko do. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qisenti. Amara sanda فصل في بيان النوع الثاني من التوحيد. Ken fasilu ɲa a ga sehenanda tawhidi ke noni hillandin bangande. وهو توحيد الطلب والقصد. Murunden tawhidi ado xerexerende. وأنه هو معنى لا إله إلا الله. لا إله إلا الله ke manangani kebe kat. Ke babu hay genya kon. Walla ke fasilu. Atanna هذا والثاني. Ke do hillandi ke kundu نوعي التوحيد. Tawhidin nonun bille hay ke. O ga giranda fofana kebe. Ado ke fillandi tawhidin nonun bille hay ke. Noni hana ke yani, nanti Allah bane yani. Aya foni fofoy. Aya Allah fofo da. Hillandin ni kanka, fofo gani batunde a toxo ma. An ga bara anda ngarame. إفراد رب العرش. Ndorongani. Lare sikka ma na raga na bana na gundi عن النديد. Baka teyne. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ana famu. Bon, kembe kita, masha Allah, la quwwata illa billah. Tawhidi ke, inati ke da tawhidul uluhiyya. Sidi. Inati ke da tawhidul uluhiyya. Na fam. Ke da هذا والثاني نوعي التوحيد. Huwa giri kebe. Ado ke noni fillandi. Tawhidun nonun billah kukunu sasa. إفراد رب العرش، lare sikka ma na bana naxu, عن النديد، baka teyne. أن تعبد الله، an na Allah batu إلها واحدا kaman bana, جل في علاه. معترفا، an na ɲa xirananga بحقه، ti Allah haqqe, لا جاحدا. Maxa kute. Maxa sigi Allah, nanti Allah banen dadi. Ko kahiru min gabaku. Nanti أجعل الآلهة إلها واحدا. إن هذا لشيء عجاب. وهو الذي، an da ke tawhidi wari kunu de. Kan tawhidi uluhiyya ke. Nanti batiyen cu lew a sunkini Allah. وهو الذي. Ke tawhidi be kunu ga kamma kunu. Noni hillandi ke. به الإله أرسل رسله. Kamana kallangunti andi farun kaydo ke. Fare su mari nanti Alliya, ana koy soronga ko, nanti Allah nda ka muntaga, Allah nkarindini, aya ngullindini. Fare su mar do ke, ini ke tuwa. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Mala me kenya ko. Xa nanti ke da kada batuyen cukini Allah. Xota ganan katu, xota ganan kita Allah ke. Kori ganan laga Allah ke. Sere ganan toɲa Allah ke. Ho gani batunde salle, sume, duwange, kurusinde, dekke, ko matinu ŋa ɲa ko na moxo be, matinu ke, matinu islami ke moxo. Mata di su kondi. Awa tanda وهذا الذي ke tawhidi kundu kiyani honga, به الإله أرسل رسله، Allah gadi farun kaytayi, يدعون إليه، i ga xirindini kattay awwala hoho kane. Ke fare sugari, i ga nga tu ke fare xirindi katta ho gabe. Daga ka tawhidi, salle, sume, jakka, sumbu sonne, a konti manga tampi. Ke xirindi katta ho hana be, kenni kandiya. التوحيد ma kundu he. Kan tawhidi inda kan da gay faruku, Allah ni gayti kan tawhidin qabila. Antani kan tawhidin qabila. Ha? Silla ma ho. Ndan kal ma silla kal yam. إفراد الله، yo, anta ɲa tawhidul uluhiyya. Batuyen tawhidi. Nanti batuyen cunkini Allah bane. Faru kurdo kiya. Xa amma rububiyya, soxiyen tano ŋa. Kafirun no, ne ko na gara kota. I sikkiyan. Ar-rububiyya, kamana gan ka gunke. Nanti Allah foni fofay. Duna kafiri silami. A su gemu kendi. Non kura. Hari kafiri bireno. Ani kamma hayni be. A wati Faransi wati nan didi hoyi. I kuma kammu ke taga. Ma kurde. Faransi ga taxunu kammu ke ɲino. Ni ɲe ke pare. Mo kenni ar-rububiyya. Kamana ga ngaxu. Duna su gemu kendi. Kahiri silami. Keta kahiri kudo silami. Wori boxe me minna. Batunden laxe. O fay ke ɲa kam. Tawhidul uluhiyya. Nanti o nan xawa Allah baane ya bata. O na Allah baane ya ɲaga. On tugiya baane ya kam. On jaga baane ya. Kahir nun tigi an xori kum bakhlanda. I boxo bakoy. O ku daga ti Dakar kilo wari. I ku daga ti karata. Kidi gungile. Ari boxo bakame. Ma kunde. Musulmu ku ga duru xa ille boxo bakame gadi. Tawhidul asma'i was sifatin. Kubenu su, angari musulmu ku, o su, ho gana islamiya, o su dunge nanti, Allah wa ko ten xawana mbati. Ma kundu he. Allah gana xefaru su xey, ada xeyro keɲay. Silamini ku ga dunu ɲille boxene bakkame, Allah maxan kutonu ku. Maxan kutonu yogono wano, yogono ma kun cabatindi Allah. Sunna ngumu ɲangaɲa, ko kambe jetti gew. Kungara kebe ko to ngunni kenya, ahlul haqqi, i kunti maxan kuto su, Allah gana ko nanta wiye, on taway. O maxoro de tayel. Maxan kuto su fare ngara ko nanta wa Allah on taway, o maxoro de tayel. Wa anzala alkitaba, Allah na kitabe ɲonkandi wa tibyana. Ado bangandinde min ajlihi, gelli ke tawhidi ya sabu, kan tawhidi. Al uluhiyya ke toso. Ke faru kuy menan kay, i gayro ke, al uluhiyya ke. Kitabu kuna ɲanka, i gayro al uluhiyya ke. Wal furqana, ado tongundo gare, fatamandi fo, fatamandi fo. Wa, وفرق الفرقان. وفرق الفرقان. Awa farqa al furqana. Mini ajiyo, o farqa al furqana, ada fatampanci fo lagana, fatampanci. Ada kitabe ɲankandi, kitabe ndo bangandinde, ada yankandiru ke tawhidiya sabunga, ada fatampanci on garagana, fatampanci soron. Wa kallafa Allahu rasula. Allah na farilla gana killi hindi al mujtaba. Muhammadu be gani sugandi komenga, ara killi hindi maniya, qitala man. Serenga jange, anhu tawalla. Sere be ga falla koy baka ke tawhidiya wa aba, ada gabara. Kafir ne. Aga ne i ga dunge nandi Allah honi hohoyde. Xa batunde kisu i ga ma kini Allah. Allah na kitabe ɲankandi do kiyay, ada farun kay do kiyay. Ada annabi ɲa marina killi hindi an giri an gaja do keya. Ana famu. Hatta yakuna dinu khalisa. Ma dinan cuga ɲa sabati hoyi lahu Allah da sirran wa jahra. Gundon do bangaye dinan cunan kini Allah. Diqqatan wa jillatan. Dinan poroxe, a ho xore, a so diqqan ni fo misenya. A firma ke xibare, yana ke xibare, ada ke xibare jaga bi diqqa. Torongani. Ada ke jaga siriyani de. Diqqan fo misenya. Dinan po mise, o jilla, a ho xore. A sunya Allah la. Dinan po bangande, a ɲa Allah la. A fo muxunde, a ɲa Allah la. Dinan po mise, a ɲa Allah la. A ho xore, a ɲa Allah da. On jigene, xana girno wa hakada ummatu. Sillama an kent kam. Allah gana fa. Wala wadema. Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فقد قال المؤلف رحمه الله، رمغ جابي الله غنا هناي. Risala kama ga hinna tarjamandi, tarjama ɲani, kitabe gumengi, kitabe yengo lahi yemmo gongo no soronda. Katta be la ke ne kitabe ke imme xotte. Hari be no makiɲe, kitabe ke imme, wallahi ndara, kitabe ke imme, dingira ke imme kat, a hay detta ɲa ko no kitabe ke wallahi nden jabu. Awa, daru wa tanda ngani, mi wa kitabe ke, ay go kiri tirindi, ina ho ka humante sahada, a xottende pe, ila akhirihi, ma kundu ɲa he, sunna xoto, sunna newu, ado fiqh, usul fiqh nan do kungingu. Ama ke ɲa ko nanda, tawati keta ala madhhabil imam Malikin. على مذهب الإمام مالك. Ina kitabe ke dabari xaran Maliki tere killen kamma. Xaran Maliki tere kille. Wala kona gara daru. Ibnu Anasin. ابن أنس. Anasiren meni rahimahullahu. رحمه الله. Allah gana hinne Maliki ya ta'ala. تعالى. Allah kallanka wa tariqatihi. طريقته. Ada kille. Wana kukun jona kille ɲa keta ko. Madhabihi a tere kille, tariqatihi a kille ma kundumbe. Shafi'i madhabi, alaikum salam wa rahma. Shafi'i madhabi, Hanbali madhabi, manga da ni kito yugunu wano. I do ga me soxini, a hayo kuma madhabi ke kunu sasa. Sere nga na salliji laga, a ga na ɲogontiyen kambo, a nda ɲogontiyen ɲiga, a salliji fofo nday. Koni, a tumani. A ɲa ga ne. Sir tawase. Ha? Gagana hiriya. Naam. Awa, fayda kembere keta. O kuma je, ha? Ha? Ta sebo nana amna. Bon, mais ko, o kuma je habi, an ga na ɲogontiyen kambo, an jalla ji hohon dan. I kuma je habi, an ga na kambo, an jalla ji mbono. An na ɲa kuma je habi ke, hadise ga wono, o ma je habi ma wutu. I da fahamu moxo tana, kuturu nda fahamu moxo tana, anta torene. A ti kembere keta, ke ɲanay. An ga na kite be xara ko kunu arsala ke noxo, sallijin kite, salle, jakka, hotana. Yalla an ga na mugu sere tana, ga na hotana, ke nga hesu, maxa jew, a wa ɲina kempe madhabi tanati. Adanna ala madhhabi al-imam Malik, xara Malik madhhabin kamma, ala sire men Alla na hino tariqatihi ma'a ma, ka hini honga sahala sabila, a ga da ken kille laga na ne wondi ma, hobe ashkala, a ga ɲaxami nan xoto min dhalika, yalli ken ŋa min tafsir rasikhina, من تفسير rasikhina, gelli sabata non tafsiri, wa bayan al mutafaqqihina, وبيان المتفقهين. Ado fiqihantuwanun bangandinde. Ey, kembere kita kitabe ke, masha Allah, la quwwata illa billah. Ina Maliki kille ɲa kamma tere kille kahini. Maliki gara fofo raga na bangandi soronda. Hobe gara ge na lage na ɲaxami. Gelli sabata non tafsiri. Ko Allah ga tanda. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Benu ga foro tafsir no goɲi na kuɲa gelle arrasikhina. Ado fiqihantuwano ngarna kebere ga na bangandi. I terene ke ɲa kamma, bo xara Maliki lana ke ɲa kamma. Lima, لما honda ngani ragibuta. رغبت An ga xani fihi, فيه kendi min ta'limi dhalika. من تعليم ذلك Gelli kentu indi ndenga lil wilidani. للولدان Lentugun non dangani kama tuallimuhum. كما تعلمهم Ko an gi tuwindini moxo be huruf al-Qur'an. حروف القرآن Al-Qur'ana xottunga. Ndorongani mata gara dara ba makhraja. Lemunu ɲaɲa maxa, a ga di xaranŋundu Qur'ana, a ga duguta, i duguta, a ti, xirse ke ni dema, ke kitabe wallahi, amma ra faga ko no yere wacca. A ti, hobe ga ni gara ke ko, hakke an ga da xanunu mina muccunnu kuna, fiqihi ke moxontu, xoy ga Qur'ana xottuntunu moxo be. Ma kundum pe ba. Liyasbiqa. ليسبق Kudo a na sawe, a na same, walla a na sawe, a sumbana. Kudo a na sawe ila qulubihim, إلى قلوبهم kati sondomun ŋa min fahmi dinillahi, من فهم دين الله Alla dinan fahamiye. Kudo Alla dinan fahamiye, mpinanaro, lemunu ku sondomundi. Lemine ŋa na har Qur'ana ke tanga ganta bati moxontu. Kibare tana ganaro a sondomenu dinan kane. Alla ga xama de ma, Alla ga maxa de ma, faren karamaxa. Xa Alla mpimpina ganaro, serebe sondomenu gelli gellan tugunne. A bakken xote. Amaro ko wacca, a haga ɲaŋo kumaxa, très, tout à fait normal, xo nan togo na karawo gilliya. O ko sikkana ke do turiya. Hari daga ma honda mini, antini a gara ko to gilliya. Mari ga hinte ambana maxa, la gara ko to na kiti. Kafirun kubinu ga masare silama gun noxondi. Imanu ganti maxa, golle, ambila kitana kena li gollo. Golle men da xote. Ke, parce que tuwaxun pinan sawe katta, awa, sondomu. Wa shara'ihi, وشرائعه ado Alla sariya. Kudo Alla sariyan xa na sawe katta i tuwaxun ŋa. Ma, ما tuwaxuni ho ɲa yi turijalahum barakatuhu. ترجالهم بركاته Turijalahum. ترجالهم Barakatuhu. بركاته I ga xeerin jikki da. Nati tuwaxuni ho ɲa yi, i ga xeerin jikki lemunu kuda. Lemine ŋa na tuwaxun xara gella buccinne. Jikken da gendi. Dara. Jikken ŋa. Keta kemma, an da linganda, cam, an be ga na xo ke xara. A ga na linganda ma ke an na ɲa, yasbiqa ke fa'ilun ŋa. Liyasbiqa ma, a na ra fa'ilu, a ɲa fa'ilu muaxxarun ŋa. Liyasbiqa, kudo a na same, ila qulubihim, katti sondomun ŋa, min fahmi dinillah, gelli Alla dinan fahamiye, wa shara'ihi, a da sariya, mani ga na same, ma, hon, mawsul, hon na same, turjalahum barakatuhu, i ga xeerin jikki da. A ga nan xanu xa, liyasbigha, ku do tuwaxu ke na same, ila qulubihim, katti sondomun ŋa, min fahmi dinillah, yelle Alla dinan fahamiyen ŋa, a da sariyan ŋa ma tuwaxun ni hoɲa, turja lahum barakatuhu, i ga xeerin jikki da, wa tuhmadu lahum aqibatuhu. Wa tuhmadu lahum aqibatuhu. I ga lagarun xa tigana i da. Ku do honari sondome ke di, kebe i ga baraken jikki da i ga na xoro. A do kebe i ga lagarun tigana i da. Sere be ga na tigunde ŋa na xara ŋa na xoro. I nan tigana tigande sire ɲa i ta. A kati xaranŋunten. A yoro ma katira kawanden. Alla garu ma siro ba. An tigande moxo ŋa siro. Fa ajabtuka. Fa ajabtuka. A ti xirise ke da ŋa ni n da n jaabi ila dhalika. Ila dhalika. Katta ken ŋa. A ga mani yere kun. A ga ti katta ken ŋa. Katta kitabe ke wallahi ne. Ke ɲimme. N da n jaabi ila dhalika. Katta kitabe ŋo la hinde ŋa lima. Lima. Hakke honda rajawtuhu. Rajawtuhu. N ga da jigi li nafsi. Li nafsi. Ɲimme da walaka. Walaka. A da n ke aba maghraja da min thawabi man. Min thawabi man. Gelli seren baraje ŋa allama dina Allah. Allama dina Allah. A ga da Alla dina la ga na xaranŋundi soron. Kitaben dabarinde, ndungan nan baga dan jaabi, n ga dabarni. N ga dabarni nan da jakkinde he, toxolinŋu he, tugado he de. Hakki, n ga da kebe, n ga na kitabe ke, wallahi, n bakkile n ga baraje be di n ke da, a da n ken da. Ken di la di. An ga ta yanda wallahi, baraje n ga da. An ga na ti waccande ma kitabe wallahi ni. An ga na wallahi. Baraje n ga na, baraje n ga na. Ko ɲa haga ɲa wa sabun ŋa. Ma kundum be. Wallahi ni ko na dabari. Ke kitabe sala ko nga to yuganda ke sa. Na kahume, i na ti a da wallahi. Ko a be kitaben dabari. Iyo. Aw da'a. Aw da'a. Walla ga xirindi ilayhi. Ilayhi. Kattay. Ho be ga ni ga na, i ga dunganda ŋa ni. Sere be ga na Alla dina la ga na xaranŋundi baraje be ga da. I simme ken ŋa. Walla hara ga ma Alla dinan xaranŋundi, a ga xirindi katta Alla dinan ŋa da'awa gume baraje be ga da. Alla i me anta ken xayrundu. An ga na ho ku ma duna ga ngiri kota be. Sere be ga na xara sere be. Ken ga da sere su xaranŋundi baraje ŋa da. Mana xara kota. An ga do annabi ken bakken ke, kora ken xallen bakken. Ba ya do golle gelli sallallahu alaihi wasallam. Ma kundu he, no mo on daga. Ha? Ngo se dami si ngo se. Baru lange. Ala majhabil imam Malik. Xaranmoxo Malik majhabin kamma. Ibni Anasin. Anas ibn Malik. Rahimahullahu. Alla ga na Malik nema. Ta'ala. Alla n kallanka. Wa tariqatihi. A do Maliki killen ŋa. Ma'a ma. Bayni honga. Sahala sabila. A ga da ken killen no wonde. Ma. Ho be ya. Ashkala. A ga ɲaxami. Min dhalika. Gelli majhabi ke. Min tafsiri rasikhina. Gelli sabata ɲemmam tafsirin ŋa. Wa bayan lil mutafaqqihina. A do fiqihan tuwanun bangandinden ŋa. Lima. A ke honda ŋa ni. Raghibta. An ga xani. Fihi. Ken noxon di. Min ta'limi dhalika. Gelli ken tuyindinden ŋa. Lil wilidani. Lentugunnun na ŋa ni. Kama. Ho moxo maxa. Tu'allimuhum. An gi tuyindini moxo be. Huruf al-Qur'ani. Qur'ana harafun ŋa. Liyasbigha. Qur'ana sawe. Ila qulubihim. Kati sondomun ŋa. Min fahmi dinillahi. Gelli Alla dinan fahamiyen ŋa. Wa shara'ihi. A do a shariyan ŋa. Ma. Tuwaxun ni ho ɲa yi. Turja lahum barakatuhu. I ga baraken jikki da. Wa tuhmadu lahum aqibatuhu. I ga lagarun tigani da. Fa ajabtuka. N faga da n jaabi. Ila dhalika. Katta ken golle. Lima. Sabu honda ŋa ni. Rajawtuhu. N ga da kebe jige. Li nafsi. Ɲimme da ŋa ni. Walaka. A da n ke a ba maghraja da. Min thawabi man. Gelli yemmen barajen ŋa. Allama dinallahi. A ga da Alla dinan xaranŋundi. Aw da'a. Walla ga xirindi. Ilayhi. Katta Alla dina ke. Naam. Bismillah. Minani. Daragena ya koni. Darage aya kullu. Wala kanu salli, nor ken qara, wa anna yo hagi, Allahumma salli ala Muhammad. Ma ken be. Bismillah, ko na hote. Bismillah, ya Sir Siriyata, ya Hisan, Hisan kal Khadim. Awa, ati, awa, Allahumma. Allahumma. Ya Allah, o salli. Salli. Yalla ngana ne manni ala Muhammadin. Ala Muhammadin. Muhammadi kamma wa ala ali Muhammadin. Ali Muhammadin. Ado Muhammadu kamma. Warham Muhammadan. Ma ken dange maxa. En français, anna min hay, yere wala dore. Warham Muhammadan. Warham Muhammadan. Warham Muhammadan. Anna Muhammadu nema wa ala Muhammadin. Wa ala Muhammadin. Ado Muhammadu dungonu. Kembere geta, o do tayyan xaranda daro. A ken pay ke fo gille be su kondo kunu ke tanta kuma. Nga tangana ma ngana da na ke xara. Yo wassalamu ɲanan kade. Tahiyatu lillahi ke dangara xara daru de kat ke kat kat ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu tayyafana anna sigino. Tayya fillandi ngana ken xara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala, anga tawa ken to adde peñan. Anna kenya ka payita anna salamun dabari. Angana kini innaka hamidum majid go yaxare. Agana lingan dangani anna duwa. Annabi ti xa gana tayyan xara xa nda duguta. Xa da duwanŋen cugandi, duwanŋe be ga linŋa xa da. Ken paxatini, duwanŋe la gaɲe. Bo tolo ngando Allah naxa subhanahu wa ta'ala. Patron xore, walillahi al-masalul a'la. An gana patron xiri sasa, banna an ga moxon konna da. Tolo homma kuti. An na tolo, an kusana moxon cuwa konno, ba manna walla tolo honden kuti. Kemira, an na moxon cuwa konno. Ngana tayyan xara nga duguta. Duwawu ndabarno an taxunde. Xanda kono nan katta kesene ke ga na ɲi, an ga na nga bana jallini. Allah gujum bana son ya xande ke nan ta ho torno. A ken pay kebe su konno kun ke ɲam buro hatta ya ke yimme. Ke tan to kuma. Ana mugude. Kama sallaita, wa bariki. Wa barik. Annan ke, anna khairi njili ala Muhammad. Ala Muhammad. Muhammadi kamma wa ala ali Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Ado Muhammadu battanun kamma kama sallaita. Kama sallaita. Ko anga nemandi moxo be wa rahimta. Rahimta. Adanga hinnandi wa baraki tunyana kama kama ba. Wa barakta. Ta walla tu. Ta. Wa baraki. Aha. O ku xalle ke. O ku ange, o ku xalle ke na ɲa tuma ke ma ɲa taɲani. Wa barakta. Wa barakta. Adanga khairi njidi ala Ibrahim. Ala Ibrahim. Ibrahima maxa wa ala ali Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim. Ada Ibrahima kore maxa fil alamina. Alamin. I kiyen corondi. Innaka. Innaka. Anke ngallay Hamidu. Hamidu. Tige tunkenanga, bogri sunnati tige tunkenanga, kammu, tige tunkenanga, ŋiɲe dun konunda. Majidu, Majidu. Daro tunke, no, tige tunkenanga kammu dun konunda, Majidu, Majidu. Tunka xorenanga ŋiɲe dun konunda. Awreni maniya, malaikanu kuna, angati kuna kammu kiya. Hari be rogara yanga kulli ni ati garni golinya, ino diga mukudo gollu kusaha, ina sege. Walla sere be kalle ngana kiɲe, malaikanu na ina tigan kena na pitipiti, manga muno. Ma kundumbe, ina da bi hajunga. Walla gati be do lo tanga, ina ro tanga. Malaikan ken pankan ken cuna kammu ke. Donc Hamid, Allah ni tige tunke kammu dum, parce que pourquoi? A gadi wara kammu ke, di ya do Allah ntinta. Ina da Allah kutana kunna Allah tiga. O ku Majidu tige tunke, o ku Majidu tunka kalla, parce que ano ku kamma, ma kem. Hari malaikanu ku aya ni ga kamma, ken na mala rezi kamma. Yo. Allahumma. Allahumma. Ya Allah, o salli. Salli. Illa ngana ne mande ala malaikatika. Ala malaikatika. An malaikanun cuma ga wal muqarrabina. Muqarrabina. Ado malaikanu ku benu gantin danga. Malaikanu ku wa me kani, malaikanu ngano, intinta Allah ina masala ko Jibril nu, Mikail nu. Kun ya do kun ka do Allah gantin tanan koto. Malaikanu ku me sunta me to, haki Allah ma to ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wa ala anbiya'ika, wa ala anbiya'ika. Ado an ga nabi ɲummun maxa, wal mursalina. Mursalina. Ado xifarun cu, wa ala ahli ta'atika. Wa ala ahli ta'atika. Adan batiyen dun konun cu ajma'ina. Ajma'in. Ida mara sama ngadu ke gillen. Allah tinne anna gesu ga hay. Aga so ma ɲama. Allahumma. Allahumma. Ya Allah, o ighfir li. Ighfir li. Nan ɲaga annan gafarina, wa li walidayya. Wa li walidayya. Adin caranon pilli, wa li a'immatina. Wa li a'immatina. Ado kanan kondo giri su. O xaranmoxonu, o walimaminu, o debugumu, o presidanu, o wuruwanu, ado benu ga do samajina, ina ko akile a'imma, iti wollu sikkelli fange ŋa, iga, alaikum salam, wollu sikkelli fange, iga karene fange ŋa. Ŋa ti woli, sunna gumun da ken na karne. Karamatul awliya, woli ni sere Alla ga ntinta. A ga na Alla ɲa ga ho ho batte ŋa na ga ɲa. Na ti katini Alla woliya, ma kunduya. Wala ko? Kome ɲen, kome ɲen, kome fora, kome ɲen ta ga fore. A fore nan tinto Alla na ngoto ko. Wolu sikki alli fange ga bunda inkare. Ha? Alla kome, Alla kome ɲen woni. Wala fam, wala fam. Iyo, Alla, wala ga ɲa moxo moxo. Alla komen ke ɲen, ba Alla kome ɲen, in boranto kuya. Wala i kundanga, malakanu ko be komo ɲa. Annabi ɲimmu, Alla komo ɲa. Mala bi nanga ko wala ne, hunda kan kana, ayan pasawo. Wala ko to yi. Anna bamul. Iri hange ɲa keta, i ga munda inkare. Woli ma hataji na lo balanka do wala fure, bagi. Ay, an gola ko ɲere min. Ibrahim ibn Adham to ana xorani ke wala gana, Alla gana hinne. I ga baton no ni ga karene. Baton kusa ti wa yolene. Jin toxo me katta fange, an ga du ken noxo ke, a su kilu ngille. Ari taliballe, si taliben da tan paxito, mbudi mere ngale, mbarni fonne a xenxe. Andala, baton ka faga mun de ɲole. Ati ko mo, serne xenxe ke hakati. Bat o ho problème mirendi. Ati problème hoti ke. Ike maxa problème ni sere be ga daga ni hajun koy cage ho ɲay. Xati baton ŋa yolene. A girna rakanu filli samba kemba tiyani. Ati Allah, anna ko yoyi nan dalla wo yolana. Yilla ko yoyi nan dalla wa yampana. Anke hangenten ko. Ama ka hay ama ma bogay. On tabana. No du gete ko wolu sikki, i ga kiɲe fange ke. Bane ke dangi few. Ko yaxa ta kada ŋuɲe. Ngata jewburu. Bane ke dangi, ko sigo ngana wurnu si fakka. Dara hore. Ngata ga jeɲe. Bane ke dangi, ko Faransi ngore ɲanga na ale ringa na raga bisi bato. Aga dangi wuro yire boga barga Faransi. Daga la raga dangi. Na wuro jaga su kilunga. Faransi ngole ngana bisi bayna gana hirni. Ale ringa hakkiɲe. Amma si bo ɲen, i ga ko no horo Faransi sine ko. Bo si ko sale ri naraga. Al bisi no wonna sigi nga du. Kille geri ferno imbe nga soro lagana. Feri sun kusa soro lagana. Nga tara golle ɲepa kota hana. Anda hutte nga madina ba Allah wagil. Kota hana ille nga sefu ndara attention. Taxi pa rota. Ko ma rota re. Ada ga ile sakka gadi. Ko man ille ngarai. Sewon tata sewo de. Bida sikkandi ille ngarai. Aga hawje, ado sallo ko angiri. Ado babinu ko nalo bisi no. Bisi babinu puti puti ni. Ado fasi mu lembi ko to ko ba ando ko to baka. Iwanda lo costume cravate walla ma blouson. Agi ga hawje ado ko nalo bisi no. Ngadu geda feri zingada bisi la. Obli san jigiya. Fenta. Bisi nana ndoro. Aga hawje ado boxe. Ati babulu ku farantani. Igunna simma ko sereyani. Fakile ande. Ima ka ho na. Bon, bane ke dangi xo, yaxa ta xara ŋuɲe, wali bane dangi xo, sigo haka nga wurnu, wali bane dangi xo, xo sere nga terna ta je. I ga kiɲe waxa bane ngari sigindi. I ti xa kuncoro sikku su wulinu. Mani foni xa xo to me jewono. Kebe ga dangi yaxa ta xara ŋuɲa ti kenda i duwanga. I duwangi meda, i na du i saron pilida, i na du wa silamen judalew. I tora fa. Anke me ga dangi xo sigo nga wurnu, a ti ke garen kabante, i ga na i duwangi bane ya, i di sarno billi, i badama duwa duna silamen kutan. I tan xaro ke an xawa. Sikkandi ke an xati gammo, a ti ke badama du, i ke badama du i sarno kuy me da o, takati ke sere tana. Iyo, ke ya gati, anna xafar wali a'immatina, ado kanan konna, wali man, wali man, annan xafari sere su da sabaqana, sabaqana, a ga do sama bil imani, bil imani. To ngondi ye, sere su ga silama go kane Allah, yamba kama maga maghfiratan, maghfiratan, xafari ye ya azma, azma, a go re gani, Allahumma, Allahumma, ya Allah o inni, inni, nke as'aluka, as'aluka, nga ɲagana min kulli khairin, min kulli khairin, gelli khairi su wa sa'alaka minhu Muhammadun, sa'alaka minhu Muhammad, Muhammadu ga da ɲaga i nabiyyuka, nabiyyuka, an ga nabi ɲimme gani, wa a'udhu bika, a'udhu bika, Allah nga tangay murna nga min kulli sharrin, kulli sharrin, gelli i bure su wa ista'adaka minhu Muhammad, ista'adaka minhu Muhammad, Muhammadu ga tangay munda nga ta i nabiyyuka, nabiyyuka, an ga nabi ɲimme gani, Allahumma, Allahumma, ya, on cigiyerde, ona girna bana ge, am, ba hayarno duwa bale nogon. Kenyan. Ay, Allahumma, ya Allah wo, salli ala Muhammad, anna Muhammadu nema, wa ala ali Muhammad, ado Muhammadu korenga, warham Muhammadan, anna Muhammadu nema, wa ala Muhammadin, ado Muhammadu dungononga, wa bariki, yalla ngana khairin jini, ala Muhammadin, Muhammadi kamma, wa ala ali Muhammadin, ado Muhammadu dungononga, kama sallaita, wanga nemandi moxo be, wa rahimta, adanga hinne moxo be, wa barakta, adanga dan khairin jini, ala Ibrahim, Ibrahim sire maxa, wa ala ali Ibrahim, ado Ibrahim sire dungonun maxa, fil alamin, i kiyen corondi. Yo, an gana siro bane, ko talla mati anna la muqaddama sidiqin, sere ngana siro bane. An toxo siro, i ga tini Ibrahima sire. O kuma wara bada ma kundu he. Hari sa, a siro yemba hinna kam. Lebene go wati, i kara jagundana go wati. Gara bitigi ŋuɲi. An ga du Soninkara jagundana ma moxo dura. Bo ina bitigi ngarna. Jubundi alimetiya, jubundi jendoliya, inta garini. Laga ma ne buru bitigi. A garde a buru. Tono gabare hedi, bitigi ke mi ngarni. Ati kenya kitran qoton dambe a bitigi no gondi. An ga na ra sumundi, a gana dele ya golle. An na dugana kam bakkati, na dugana ki hakkati. Ken ko taga na kiɲe, an na daga ncagata. Iri di tammo ɲa. A ga simanga maxa, i ma baray. Ay limma ɲaga maxa, i ma baray. A sukuru ma ɲaga maxa, ho ho ganta maxa, on daga, an na daga soxonden. Kine ɲaga ni, an na daga suwa. Lagarunga digen jura giri, bire ma bure. Ba toxo ni Ibrahima. Wolu di Ibrahima sire de, i da Ibrahima bure ya. A ti de be ju bitigi ni karaya. A ba, a xalle ke an toxo sikki. Jagunden do bure biro wa sire ɲenne. Yo, xa de bure nginde. Moxo na samanten. Allah wa innaka, an ke Allah Taala, Hamidu, i ga tunke ɲaananga, Majidun, dara tunke ɲaananga. Allahumma, ya Allah, ho, salli ala malaikatika, an na neemanda malaikannun maxa, wal muqarrabin, adan komotindo, wa ala anbiyaika, annabi ɲimmun cu maxa, wal mursalina, ado xey farunga, wa ala ahli taatika, adan batiyennun konunga, ajmaina, i damma dammancu. Allahumma, ya Allah, ighfir li, yalla ngana yampi maxa, wa li walidayya, adi caranun pilli, wa li a'immatina, ado kanan gonna, wa liman, an na ɲampa seron ga maxa, sabaqana, sere be ga do sama, bil imani, tongondiyenga, maghfiratan, xafariyeya, azima, a xoore gani, azima keni, a xo xafariye be dan xana xunga. Allahumma, ya Allah, inni, nke mene, as'aluka, na ɲaagana, min kulli khairin, gelli khairi suwa, sa'alaka minhu Muhammad, Muhammadu ga na ɲaaga gellay, nabiyuka, an ga nabi ɲimme gani, wa a'udhu bika, na tangay morni tanga, min kulli sharrin, gelli bone be suwa, ista'adaka minhu Muhammadun, faringa tangay munnangata, nabiyuka, an ga nabi ɲimme gani. Allah ga na fami, inshallah. Wala roma, khalas. Wala roma. Diga kenya. Wala ta, ta, ta. Harga bugu. To inde. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ay, Sheikh Al-Lujabi rahimahullahu ta'ala. يا سيد الصبية يا حسان إنسانك القديم. وقل من يمي. وإن اكترى. Xallu Jabi wa in iktara. Gelli sere ga na daga ŋiɲe luwe. Wa zara. A sogo ŋiɲe ke di li tijarati jagunden na. Kana linga nati wa in iktara. Arda ngam maxa. Wa in iktara arda. Arda ntam maxa. Ken ntam maxa. Anta isma ken na sarahan ko ɲa. Wa in iktara. Gelli sere ga na ŋiɲe luwe littijarati. Jagunden da. Wa zara'a. A daga soxo ke ŋiɲe di. Littijarati. Jagunden da. Zakka. Soxanpo ke be ga na soxo a jonko. A na jakkana. A da ŋiɲe ɲa luwe. A da bera yigo wa luwe. Xaju loxa ga bera ke mbay soxono. Nga mun dan nan coxo na daga jagu. An ga tu, a ke ma soxo do bira do geta. A da soxo do in jaguwa. Tayyib. A ga na soxo kendi, an na soxanpon kallen xara halle. Soxanpon ga ma kamo sikki mu de baga, o sikin kanden xara, est-ce que jakka way? A soxanpon ga ma ga xaja ta ku sara gaga. A ga na gaga kita, a yille xalisin manga. Ken xalisin ma ga na xalisin nisabe mbaga. Xara ga ma soxon nisabe mbaga. A na jakkana. A hamun da yim an, inan dan nan ganiya. A ga na soxen dabari ke anniya kamma su, a ga na soxanpo ke gaga, a ga da jonkon kita. Amma ga ti ma sine de. Wala ma nafa. Soxanpo jakka an na kin kamire sine wala fate kota. A fate kota, ke hayana ke moxo. Yo. Kallu ti ken balle. Wa hal yushtaratu kawnu li bajri? Yala i wo soxoden xa ɲangen cartini ba laha, jagunde ke da taraddudu, gere gere ke hay ke. Ma amati a ga na ŋiɲe ke, a ga na ŋiɲe luwe, do jagunde ɲayi. A soxo din jagundiya, amati ke yani zakka. A na soxanpo jakka, soxanpo ke jonkon jakka. Yogon ti ken do na hayini ba. A ga na soxode ke xa be kita. A na ga na soxode ke xa mundu do jagunde ɲayi ba. Xa ga na ga na soxode ke bugu i bire xalle ɲayi su. A ga na hara gaga ke ta jakkan day ma jonkon na sine nga maxa. Taradulu ke hay ke. Matumanda gol ke fa. Yo. La kuwa goni kempe illa mu yakun ahaduhuma. I hilli du banu mega maɲa littijarati jagunden da. A ga na i hilli ŋiɲe ke walla soxe ke. A da bane ɲa maɲa do. A ti ke soxo wata ina bira do kita. Gelli xa xo ga na linŋo, ille ga na gabo. Ina kutten gaga. Xa an xo bange soxo ma wonta. An ga do soxo no bira do ke. Yo, ken ɲa ga na ni su. Masha Allah, wala quwwata illa billah. A ga na xo be soxo kendi. A ga na hari ken coxanpo gaga. Jakkan ta maxa mana sine jaxa maxa. Parce que o faga ɲana xo nanti kella kittendi sasa. Anda famu. Wala kiyan. Awa, ken bire ke ta, gella ga na ni, kay la, jakkan ta maxa soxanpon jonkondi illa mu yakun ahaduhuma. A ga na i hilli banu be ga maɲa littijarati jagunden da. Kandi do kandi. Soxanpo ke do, e toxo xadi, luwayen ne ke. An na mugu de, ken bire ke ta wa, in wajabati zakatun. Gella ga na ga soxo, a ma soxo do jagunde, ken ke, gella ga na jakkan ga wajabi fi ayniha, soxanpo ke me xottendi zakka, a na jakka. Gella ga na ni, a ga soxo do, xo bange soxo moxon ta, o ga soxo do bira do ɲe. Gelli soxanpo ke me xotten ga ra jakka baga, zakka a na jakka, a ga ma baga xa, jakkan tay. Summa zakka samana, sage a na ri soxanpo ke jonkon jakka, li hawli tazkiyati, jakkan de ke sinan. An da famu. Gella ga na ga soxo, kudu immireya. A ga na keta soxanpo ke be a ga na soxo, gelli ken ga na jakka baga, a na jakka. A ga na ken jakka keta, a ga na kutte ke su gaga, a ga na xalisin kita, ma a ga na sine ya jakkande ke halle, a na ra jakka baga. Ma du gila fa. Kiyan. Wa innama yuzakka daynun qallu jabi'in. Ken bire keta hamu ne lamma ga tambon jakka. Tambon jakka, wan tambo ga na i sere. Kaya kebu gudi kaya. Wa. An tambo ga na i sere sasa. An ke ɲa tambo na ide. Matu ko sere tambo ga na nga de. An tambo nga sere wa ma tuga. Yogonu ma jabi na be so. Yogonu kuma ga jakkan tanga lew. Hara ga na sino tamina nga maga. Mangana kitan kittendi birebe. Hara ga na kitan kittendi ya. Ifo ana sine saxan maga. Ba hay ɲana waran kittendi sasa. O kuma jabi ke maduge. Kallu ha kon nanda, tambo nga jakke nati sharatunu biru, i daga ma, ba kandi de, daga man, kalli yalla, daga. An na mugu de. An ga tambo jakka nati sharatunu biru, malamini, sharti hana. An ga tambo kebe ki ro serenga, a ɲa xalisi ma ɲaga. A ga na ɲa an ga da baga simma ɲa kina kamanga. A ga na sino, a ga na hari sino tammiɲa nga maxa. A ga na ri ti birebe. Jakkan ta maxa kendi. Il faut an na gaga, an ga na gaga birebe, an na ra jakka. Sine halle. Kajal ke on daga na maxa wara kana i konno. A ti, wa innama yuzakka daynun. Kallu jaabi i na tambo njakkana in kana asluhu. Gelli a lasilin ga na ɲa ayina kanŋe do gode. Bi yadihi a ga ta kitte. A xalisi maɲani, a wa n kitten di, kanŋe do gode, an da kini sereyi. Aha. A ga na dalla maxa, an ga na kita an kitten di sine be. An na sina bane jakka. An ta tini xo a ga na sine ke be su taxu a kama maxa. Non kawa, on kawa i be na wutunde, wutunde ŋere. An na ti wa innama yuzakka daynun, i na tambo njakkana li sanatin kana wani. Katta bayta, katta le bana ke wani. Li sanatin, sina bane da mini aslihi, gella a lasilin ŋa. I wa tambo njakkana sina bane gella a lasili. An tambo ga na sere a ga na tuga. Hari a ga na sino kargi ya ɲa ŋa maxa. An ke na sina bane ya jakkana. An na ken jakkana kan condition kamma, in kana asluhu ayna. Tambo ke lasilin na ɲa kanŋen do gode ɲa yi de. Bi yadihi, a ga ɲa n kitten di. An da wutu, an da kina kaman ŋa. An da mugu de, gella ga na ni kuna tambo ke ga ɲa kuye ɲa yi su. Muna mini ken ŋa jakkanta ŋa manda sina ɲa. Sere an ti dan ku, tambille men xalle. Kamma kitan kitten di, a wa maxa. A ha maxa xo tambun xawara ma ga xannen ŋa. Jakkanta maxa ke da ŋa na kite fo a na sina njaxan maxa. A kundu he, walla yaxaren fu tampo. Yaxaren fu tampo, masala tanji kemen xalle. A fu tampo. A wa kinen maxa, kinen ma kine. A tambo ŋa kine ke yi ba ma tambo ndey. A tambo ŋa. A ga na hari sino kargi a ɲa kine ke maxa. Kine ke ga na kine yi kota be. Jakkanta maxa i fo a na sine ɲa ŋa maxa. Xa yaxare ke yi me a galli ga na kinen cumundi. Hangun kinan dan cumundi kamo hilli men xalle ay. Kine ke ga ni saga i kota be. Hari a ga na sino tammi ɲa ŋa maxa. A ga ri kine i kota be de, a wa sina bane jakka. Di fere ga na famu. Na famu, na famu. Kene ga ti, wa innama yuzakka daynun li sanati min aslihi, in kana asluhu aynan bi yadihi, aw arda tijaratin. Walla tambo ke lasilin ni, kadja giro de. Walla tambo ke lasilin ni kara ɲoke ɲa. Ko marchandise. An da marchandise ɲa kini seren ŋa. Jagundi yoke. Ken do ko na bure ya. A dallay. A ga na kinan ŋa. A ga na hari sino karga ɲa ŋa maxa. An na sina bane ya jakkana. Ala fa, donc, an da tambo ke jakkandi, an da tambo jakka, an da sarti hanan ŋari. Il faut a ɲa nabure, walla marchandise. Wa qubida. I da tambo kiti kiten xadi. An ga ma kita, an ma jakka. Il faut an na tuga, an na kitan kiten. An da raga. Kin an da mugu de. Ayinan, an da xalisi mallaga. An da xalisi maɲa kinay, a da xalisi maɲa ganga, an na sina bane jakka. An da mugu de, a xalisi ma. Walaw bi hibatin, lagandi ki hala ga na ni a ga da kini sere yi, a da raga. An tambo ɲaana sere go sasa. O ma tangana tambo lagan kitten di su an na jakkana. An da ra bali, n tambo kebe ga kari, n da kinanga. Nge ga daraga ta o kan daraga. A jakkana ɲa. Yo, ke ɲa ga tanda, walaw bi hibatin, hara ga na ga da kini sere, yo, amma ga ɲa illa kini ɲimme de. A ga na ga da kini ɲimme su, kinga jakkanta, ba ma raga o. An kusa toxin maxa. Xa tambo kene, tambo kene sere go ay. An di bali nda wala ya kari, nda kinanga. Kenga manga, ha, bali nda kinanga xa. A jakkanta bakka di de. A ɲimme a na jakkan bagandi. An ga na ke, a gella ngara sarta ka manda su, a na jakkan bagandi. An na famu de. Ay, aw ihalatin, walla sagandinde. An ga da kaman sagandi xadita, a jakkan na ni, saganden ni kandiya. Masha Allah, la quwwata illa billah. An tambo ɲaana kariya. O ma tangana tambon kitan kitten ni, an na jakkana sina bane. Jaxa yego xa xalle wanka. Jaxa an xa halle kumini xoxoy bin kuma. A kamalla, a kamalla mini n tambo be ganga. Wolli ke ɲa tambo. Ok, daga bali bangi. N tambo ke be gay. Daga tinge tana kina. A kamanga dunga maxa tan, an ke baga bariya ke. Tambo nta kanda a hinge da la. Ya gane kundusi, an na jakkana harbi. Bo a na ganda raga o. A ga tanda o qubida ayina de, o qubida gire, a hayina ke ɲa kamma ko. Qubida ke a ga tanda, walaw bi hibatin. An na tambo njakkana. A ga na ɲi Alla silinŋana ɲi, kanŋe do gode ɲa yi, an da, masha Allah, la quwwata illa billahi, awa an da ragan kitten di. Lagandi moxo ke fara ɲi me ga ma ragan kitten di katti. Hara ga na ŋa ra kuyi sere ya yi. Ŋa ra kin, yaate, baraji. Di kuro mi randi kin xara haja. Ana walla kan gara sikar, i do toro. I so xor le wurandi na. Ala ma woni. Bon, ken bire ke ta, wala bi hibati. Hara ga ne an ga ra kini sere ya yi. A su an bana. An na hondi. Aw bi ihanati. Awa. Ey, a donc, an da sarati ku war ke ta. An da sere bana. On daga, ken ballati, kamula bi nafsihi, tambo ke jaate nga da, nisaben xa baga. Kuro tambo ke an na jakka sina bane. Il faut an ɲi xalisi ma ɲanga dara kamanga. Sarti illandi, il faut an na kitan kitten noxon di. An da famu de? Masha Allah, la quwwata illa billah. Ken palle xadi, il faut ku sat sikkandi ni kandi xay, an ga da kitan kitte, an da xalisi ma ɲa kitan kitten. A ga na gara bagage ni ma kitten ŋa jakkanta maxa ken. Na xa tandin pay kamula bi nafsihi, tambo ke i me ga timme ti duwa. Hara ga na tambo ke saga ŋa sasa, tambo ke ben xallu 15, jakka way. Ama jakka baga, jakka ndey. Walaw talafa li mutam, magano. Walaw talafa li, makene. Walaw talafa li mutam, hara ga na ni ey, timmandi ho ŋa na xasiya. An na jakkana. Ha. Wal bagaru man ŋa di ngena ndere sumut. Ni njangale mi. Ko ni ken. Bagaru. To hay xara, mbay xara ŋa, ŋa gina na. No, hay xara ŋa. Walaw talafa li mutammu, hara ga na yi timmandi ho ŋa na xasiya. Hara ga na yi ho timmandi ŋa na xasiya. Ama tanda tambo ke sarti hana. An ɲanga kinne, an da xalisi ma ɲa kinne. Ku da na kada jakkana. Masha Allah, ahil landini kan xay, an da kitan kitten di. A sikkandi, an ga kitanan kitten di, an da xalisi laga, an ga tandi, an ɲi tambo ke be an ga daraga, a timmandi a ga ni sabe bakka, har, alaikum salam. Ok, wala tawara. Hara ga ne ho timmante ŋa na tilifiya. Ken ni kandiya, an da mo ɲaɲa tambille men xalla. A ɲi ga da men xallu karagi tuga. A tambo ke dalla isa, sino karagi a way. A ɲi ga da men xallu karagi tuga. A toxo mani me? 15. A da men xallu 15 kina ŋa sasa kun. O ma ti an na jakkana sina bane da. Hara ga na wucca maxa. Maxa ti de wala. C'est vrai que i ti an ga na tambon kitan kitten ŋa, an na jakkana sina bane. Xa kitan ke men xallu 15 wa hagari. Amani sabe mbaga. Xallu xa ti kamula bi nafsihi. Xallu ti ay, walaw talafa al mutammu. Men xallu karagi di a ga di kina ŋa, an ga di yiga. An ga na kungo 15, a ɲa mani me. A timme. A woni saben timme. An na jakkana. Aw bi fa'idatin, walla ken ga ndey, tammo ke ga timme ti na buri kurumbay, jama'ahuma milkun, mare bane ga di su ka hume, wa hawlun, a do sina bane. A da n tambon kina ŋa men xallu 15. A da ran kitten. A da lamaxa sine, ma sino 10 yimme. A da ran kitten noxondi an da kit. O ma tan na jakkana sina bane ya. O na jakkande ke sartinin ko. Awa kappe sartinin kuwa. A ɲi n tammo ke ga da nisabe mbaga. Sasan kalle ke hay men xallu 10 yan. An ga do ken ma nisabe mbaga. Xa jaxa na buru kurumba yogo ɲa maxa. An da na buri faydante yogo ɲa maxa. Ken na buri faydante, an ɲa honi ken xayi, ken da sinen timmandi, an bay kapuma yagata. Ani jakkan baga. Est-ce que an da faamu? Ken ga tanda aw bi faidati jama'ahuma milkun wa hawlun aw bi ma'dinin, walla ga timme ti kan coxonte. Sere be ga kan coxene, ku ga kili gudu Angola do Sarlon. I ga na, an ga na kanŋen coxo, an ga na tampille men xallen bagandi sasa. Jakkan nay sasa ba, walla mana sine ɲaana? Sasa. Kanŋe su ga soxena, ken jakkan ni sasa. Kanŋe be ga maxa, an ga jagunu, walla i ga na kinana, ken ɲaana sine ɲaana. An tammo ɲaana sere men xallu 10, a da la maxa sinan jaati gabo a ga maxa. A di saganŋa. A giri tambon tuga irigi. O ma tan na jakka sasa kundu ba, an na sina bane jakka. An ti xa tambo ke men xallu 10 ya. Ken ma nisabe mbaga, nisabe ni tampille men xalle ya. An ken xa kan coxoye ɲaana xonne. An ku sarga men xallu kita kan coxoyen di. Ku men xallu hilli xa ta jakkene ya ba. Men xallu ku hilli, an ku sa men xallu 10 kita. Men xallu kan coxonte ke men xallu 10 bane ga na maxa jakka way. Jakkantay. Tambo ke men xallu 10 bane jakka way. An ni kapa men ke. Bawo, kanŋe su ga soxe, ken ta sinen dugu. Wona bawo, alal manquli, digan ko min dem maxa, ma jere ngara kebe raga nako. Walaw farra bi ta'khirihi, Kallu jaabi hara ga na ni a ga wuru ti tambo ke dugundinde. In kana yonga. O ga tandangani an na sina bane ya jakkana. An tambo ŋa sere sino kargi a wa maxa. A ta ga nan tambo ke kinanga. Sartu hu ga timma kamma. An na sino kusuwa jakkana ba, walla ma an na sina bana jakka magan. Xa maxa ɲa kama ŋa wuru. Kitabu ma ɲa bula. An ga goto moxo, ho moxo, yan goto ndan. An tambo ŋa kama ŋa sasa. He, idan tamballa ma ke sasa de. Ha? Koro. Kam Musa. Bakari. Bakari kuma. Bakari, ma ko ye. Bakari. Ke wara? Naam. Aw. Anti, an ken da mugu nanti, an ga na tamballen manga nan tambon caganga. Hara ga na sino kargiya ɲa ŋa maxa. An na sina bane ya jakka. He, ti mulabi, an tamballen ma ke sasa. Ida mugu ta gaɲa de. A da giden kita ngola. Awa an tambon tugana. An ken xa ga ba ko an tambo ke ɲa maxa. Ba ga na kinan ŋa su, an na sina bane jakkana. An kusa zurenge, terra ko nguru. Kudo ko maxa ngari. A ga daga mangari kita, awa tugana ba. Na toxa maxa, jakkan tanga. A ga na kinan ŋa jakkan ŋa, an ga na ɲa ke ɲa su, an na sino su jakkana. Wona hayi ɲa gella ŋa wuru sine be, gella ga na sino kargi ya ɲa wuru ye gedi, an na ke ɲa jakkan bagandine. Xa a ti walaw farra bi ta'khirihi, a ga nta no bane. Ken ke hara ga na mi hina me ɲa. Walaw farra bi, lamina gina karten gara, an konde mana gina. Walaw farra bi ta'khirihi, hara ga na ni a ga wuru, a ga nan ga nan lawatini, wa in kana anka hibatin. Ɲawtun. Wa in ka, kudan na maxa simo law ken ro hana ke. Wa in kana anka hibatin. Gella gare tambo ke ga na giri kuyendi ga warai. Aw arshin, walla ma diya, ken ke, a tusuro na sina bane ya jakkana, walaw farra bi ta'khirihi, hara ga na wuru, tambo ke dugunden jabuda. Ŋa da ho hana ke be ko nanda, ken ni tambu normal ɲa. An da sumundiya, a da lamaxa, o tangana kitan na sina bane jakka, an kusandu wurindi, an ga nandu wurindi su, an na sino kusu jakkana. Xa gella ga ne kuye ɲa ga na ni. Ken ke hara ga na wuru jakkanta. Adi mulamin dangu kame men xalle. Kame men xalle, i da kinan. An di mani. Kame men xalle i ke. An kusa du, hake ɲaxali maxa na lu wurindi, walla économie na xo an toxa maxa, xo maxa kato. Nge ga katta ke yaxuwa. Kame men xalle muma, duro ko to kusa maliya, maliya nda, an kusa ndu wurindi. Hara ga na sino tambe na ŋa maxa, a ga ni ran kittendi kota be, jakkanta ŋa ma na sino nca. Anda ba? Aw arshin walla ma diya. Sariya nda n jere barama. En xawana tuga. I to da haya ga dalle men barama. Sariya nda hay, en xawana haqiya tuga kame wujunu. Bon, an kusandu wurindi. Ko amma ga kina ŋa sasa. An ga nandu wurindi ken hara ga na sino tammiya ɲaana. A ga na kina ŋa kota be jakkan dam maxano, ma ga na sine ɲa. La kuwa goni kempe an mushtara. A ga na ni jakkantayi, a ga na ni, a ga na bugu, xobe ho ɲayi, lil qiniya, birenda. An da mare ho wara ga tammu ke ga na ni a ga bogu teremendi xobe ho ɲa walla gagandi ho ɲayi. Mare na masalan an da dinare ɲa xobo sasa. Ɲogome ɲa na maxa. Ɲogome ɲa ŋa tanda ken xobo kudo an nan mun na hatayya. Wa ba'ahu li ajalin. A xusa daga gaga katta satey. A ga na wuru ke ɲa yi su fali kullin. A ga ra sine su danginde a na jakkana. A na ɲogome ɲa na maxa. Ɲogome ke na maxa kudo na mbire tayata. Jagunde heti, walla nanu. A di gaga. A na ɲogome ke gaga, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A da gaga katta sate goy. Ɲogome be ga maxa, a da ga gol ɲanga tay. A da ke ɲa gaga. Na ga gaga keta, i ge mu pirindi. Ɲogome ke jonko ke xalisi be ga, i ga kinne. Awa jakka bakka. Xa nta kinni sasa. Xa na ɲa dele ɲa. Anti katta xasuriye. An do ɲogome ke jonkon na, ɲogome ke handan daga. Ngan jonkon du ko katta kine. Tigaru nga na kati. An din xalisin na. Tiganu mba katita. An kusa nge wa siran. An ga ba kori na bure ken to kama. Kudu ba ga na kina nga sa na maxa daga jakka. An ga na ɲa kenci hay su. An ga na wurdu kenci hay su. A ga na kina nga, a ga na sinan pato ɲa nga maxa. An na kuncu jakkana. Ke ya na ga tanda fali kullin. La kuwa goni kempe am mushtaran. A ga ne tambo ke ga na bogu teremendi ho ɲayi lil qiniya. Teremendi ho be ga ɲa maxa na mbireta i bane ya. Wa ba'ahu li ajalin. A daga gaga katta sate. Tini sabe, walla ho be ga mbuni sabe. A xusa wuru maxa a raga. Fali kullin, a na jakkan baga ɲina sine su dangani. Wa an ijaratin, gella ga na ɲi kuna, tambo ke ga na bogu, la jara ɲayi, aw ardi mufadin, walla kara ɲokke mufadin, a ga da juntan kita, qawlani, digamu hillo wa kindi. A ga na sasa la jara ɲa, a da sere a wara, ko, sere an da wara golle, nan da nan golli na tuga. An golli a kamanda, a kamanda an xawa nan tuga, an ko sawu. Fuda maxa an tuga, an tuga ro ken dalla maxa. A ga na hari sinan pakke ɲa ga maxa ken di geta. Ken ɲa ga na ɲi su, ne gonti sine sonna jakkana. Gono gati ga sina bana jakkina tusuru. A ga tanda wa ardin, walla kara ɲokke mufadin, a ga da juntan kita. I sere ɲan fati, i ga da ke yun taxandi. I tan ken xalle ŋemu, na anu karagi. Mbur, a ken kusa saxat. An daga. Kuru na anu karagi ndalli maxa. Walla ɲogomo, walla tanna ga tena ndalli maxa keta. Ketan kusa wuru. Kuda ndalli maxa goren an ga na wuri kempe na be gono kuntiya. Sine su an na jakkana. A ga da sine su ga danga an na jakkana. I gono gati ayi, an na sina bane a jakkana. Wa hawlu li mutimmi. Kallu jabi timmanda nan cine. Mina tamami. A na wutu timmaye ke. Wa hawlu li mutimmi, timmanda nan cine, mina tamami, a na wutu timmaye ke ay. Bon, masha Allah, la quwwata illa billahi. An tambonu ɲana soronga. Nisabin be tambille men xalle wa. An tambonu ɲana soronga sasa. An da men kallu 10 kita. I da fo kinanga sasa, men kallu 10 an da kun kita. Bon, xasannen xaso, min xallu 10, an da kun kita, an tammalle monga, an biran kitten. Xasanne, na kan xasu ɲani bata, xasanne xoxone, annabi ɲaxe, xasu hille hayna, annabi ɲaxe xaso, an da min xallu 10 kita xadi. Nisaben timmi walla ma timmi? Xa, mana sine ɲaŋa maxa. O tampille men xallen paga timme, xa sine ma timmi. I fana sine ncaxa maxa. Ke sine ncaxe keta. A ha wutu timme nga ɲa haqqati kebe ya. Wata manda fa. Yo, kiya nga donda. Wa hawlu lil mutimmi min at-tamam. Wa hawlu lil mutimmi min at-tamam. Sun xasondi men xallu 10 wa maxa. Iti jakkandanga. Ken loxo, anta nisaben bakka. Naxan xaso nga, mina xaso keta ke. Min xallu 10 tana kite. Kuma ɲa tambille men, iti, aha, jakkan na kiya. Jakkan ga kiri keta, il faut kena sine saxuwa. Ke sine keta, adan ke sine keta. An dawtu son xaso nga. A faga awtu mina xaso ɲa. Yo, an da fa. Ke yana ga tan ngani. Hawlu tama. La kuwa goni kempe in naqasa. A ga na ni lage honga naxasi badal wujubi, a wajibaxun palle. A ga na ni lage honga naxasi, a wajibaxun palle. Kembire keta ken ta xa wutu timme ke. An da tampille men xalle kitan kitten noxondi an tambo. I da kinanga. An da jakkan bogandi. Abu Karima baba aduguta. O ga duguta, o duguta, anu. An da jakkan bogandi. Ama naxasi ba. An ga ta naxasi. A ga naxasi keta. An da men xalli bane bagayta, an da kini jakka, masalan, misal, an ga ta naxasi keta. A ga naxasi, men xalli tana kusa illi rini. An da xas kurumba kita, an da ka hay, a ille timmene. Ken timmanta xunta wutu mina tamami de. A na wutu, tampille men xalli hana ke, garan kitten ni sine ga. Sun xasondi, tampille men xalle wa maxa. Gelli waga sun xaso, i digi sun xaso nga kiɲe, sine ma timme ba, an da jakka. An ga jakka keta, ho bogay. Ka ho bogay. Kembire keta ɲille ho kitta an da ka hay. An ga da ka hay batte kebe di. Ati, sine ken da wutu ken batte. Wa ken ɲi ga timme a ta hananga. A ga naxasiya. Ke sine mpa wutu, sun xaso kebe, tampille kebe xal ke garan kitendi, haqqati be. A sine mpa wutu ken, ke ga tanangani, la, kuwa goni kempe in naqasa, a ga na yi, lage ho nga lage nan naxasi ba'dal wujubi, wajibaxun palle, summa jakkal maqbuda, kempa yona sigere, wala ke sakka ko hayno. Allah gana fami, insha Allah ta'ala.